ou faatuatua i le Atua le Tama, o le e ona le malosi uma lava, o le na faia le lagi ma le lalolagi. Ua ou faatuatua foi ia Iesu Keriso o lona Alo e toatasi o lo tatou Alii, o le na fanau ai le Agaga Paia, na fanau mai ia Maria le taupou, o le na puapuagatia i le pule a Ponitio Pilato, sa faasataloina, sa maliu, sa tanumia. Na oo ifo i Seoli, o le aso tolu na toe tu mai ai nai e ua oti. Na afio ae i le lagi, o lo ua nofo o ia i le itu taumatau o le Atua o le Tama, o le e ona le malosi uma lava. O le a toe afio mai o ia e faamasino i e ola atoa ma e ua oti. Ua ou faatuatua le Agaga Paia, ua ou faatuatua le Ekalesia Paia e aofia ai nuu uma, i le ma le mafutaga a le Au Paia, ma le faamagaloina o agasala, ma le toe ola mai o le tino o le tagata, i le ma le ola e faavavau, faavavau lava. Manatu sau se taimi ia ona lea lea o le susuga i le Taitai o le tatou polokalame i lenei afiafi, susuga i le Faafeagaiga ia Sepulona Tanuvasa, ia e fai ma ositaulaga e ave le tatou faamua i le Atua i lenei afiafi. Ae mo lenei itula, ia ou te faatalofa atu Samoa, ioe le paia ma le mamalu ia ua mafai ona mafuta mai i lenei itula afiafi. Se taimi foi la pe a maea ona tatou afea lo tatou Alii, ia ona faaauau atu lea o le faatalofa. Ae mo le taimi nei, ia, le avanoa i lau susuga i le Faafeagaiga, e tatou te molimolia a tatou talosaga. Ma le faaaloalo. Se i o tatou tatalo. Sii atu le viiga ma le faafetai, le faamanu le faaneetaga, faatuputia ai le matalasi o lou matagofie ma lou agalelei, tumau ua mafua ai ona maua lenei avanoa, tauafiafi o le Sapati i lenei tafa o le kelope o lo o matou nonofo ai, ia, ma fai atu ai la matou faasalalau e ala i le siufofoga o le taeao fou. O lau meaalofa mo i matou, ina ia mafai ona matou faasoa i au Afioga Paia, ia ia malie pea i lau faafofoga lo matou Atua. Mafaufauga o matou loto ma upu matou te faaaogaina, ae matou te valaau i le galuega musumusu a lou Agaga, fesoasoani i lo matou faatauvaa ma le vaivai, ina ia avea ai lenei avanoa e maua ai sou viiga, ae tupu olaola ai pea lo matou ola finau, e suesue i au Afioga Paia, ina ia maua ai lo matou malosi e galulue ai i so o se tofi ua e valaauina ai le soifua ma le ola o lau fanau. O lena le matou tatalo, le Atua e, i lou Agaga Paia ina ia afio mai, faapaleina i matou i le agalelei, ia aemaise foi i latou o lo o fesootai mai i itu e fia o lenei kelope o lo o papaaao ma nonofo ai lou atunuu o Samoa. I le suafa lava o Iesu Keriso ua matou valaau atu ai. Amene. Amene. e manatu Samoa o lea ua maea ona tatou ave le faamua i lo tatou Matai Sili, ia e pei ona tapenaina ai e le Susuga i le Faafeagaiga Sepuluona Tanuvasa, ia le tatou faafetai i le Atua e ala i le tatalo pupuu ia na amataina ai le tatou polokalame. E faatalofa atu ai i lenei itula afiafi i afua mai lava i mauga tetele seia paia le fanau iti, ioe, fita faafofoga a tupu ma ee o le atunuu, ioe, tainane tupulaga talavou, ia, seia paia lava, ioe, i mauga iti e feagai ma lenei itula afiafi. Momoli atu le faafetai, ioe, i le mamalu o le tatou atunuu sa feagai ma lenei aso sa i le gata i totonu o malumalu eseese, o nisi foi o Ekalesia pe ua leai ni lotu, ioe, e feagai ma lenei aso sa, ia ona o le faamai pei ona lausilafia. Se taimi e au i ai le tatou talanoa mo lenei lava taimi, fai ai lou leo se i tulou, ia fai ma sui o le faifeau lea ma le saofaiga a le laulau a le siufofoga o le taeao fou, matou te faatalofa atu ai, talofa, talofa, talofa lava. Ia, ae alomaia, ia o le a amatalia le tatou polokalame, faatalofa atu foi i lau susuga i le faafeagaiga, ia malo, malo le galue i lenei aso, le feau faapulelaa sa feagai, ia o lenei lava foi ua toe faaauau i lenei itula afiafi. Ia, ia lenei avanoa e tolaulau se ta mataupu o lenei afiafi. Faafetai. Faafetai i le faatalofa ua uma ona e saunoa i ai, paia ma le mamalu ua mafai ona fesootai mai. Ia o le mataupu lenei, ua faaauau pea le galuega a le Evagelia o Ioane. O le vaiaso ua tea lea sa tatou faitau i le sailiga manuia a Nikotemo na alu i le po. A o lea a tatou faitau i le tala lea, faapea le manatu o tatou o lo o faitau ma suesue o le Tusi Paia, o le talanoaga pito sili nei na umi na feagai ma Iesu ma le fafine lea o lo o faamaumauina i le Evagelia a Ioane. O lea foi la e vaai i fuaiupu e amata mai le 5 seia paia le fuaiupu e 42. Ae e ala ona umi, ona o le faamoemoe lava o le Alii, ina ia taumafai e talepe pavaeloto o le tuanai i le va o Samaria ia, ma o latou tausoga ia Iuta. E tasi le tupuaga, tasi le amataga, na oo lava ina malepe ma vaelua e le i toe mafai lava ona toe fai i ai se faiga. Lea ua afea e Iesu, o le a toe foi i Kalileia. Lea ua le ui i le auala masani ai, fai mai o le ala lea e faigofie, e saogalemu mo o e malaga mai i Iuta po o Ierusalema e agai i Kalileia. E ui atu i le itumalo o Tekapori. A lea ua oso atu i Samaria, e faapea o le auala faigata lea. E tele ina afaina ai tagata. A i ai lona mafuaaga. A oo ina faitau, ia o le a faafofoga foi le, i latou mafai ona fesootai mai i le tala lenei. O se tala matagofie ia ona tatou faasoa foi lea i ai. Ae o le a tuu atu le avanoa i lau susuga i le aoao, ia se i e fofogaina Afioga Paia a le Atua ua filifilia mo lenei tauafiafi. Ia, faafetai. Ioane, lona mataupu e 4, lea fai mai o le 5 e oo i le 42. A o lea o le a ou faitauina mai pea, faasolomuli teisi atu i le fuaiupu muamua, fagata mai le 42. O lona uiga e fai si umi o le tatou faitauga, ia o le mea lea, ia mau mai le toovae, ia o taumafai e faitauina tatou tusi faitau, ia aua lo outou nofo silafia. Faafofoga mai ia le faitauina o Afioga Paia a le Atua. Ua silafia e le Alii ua faalogo le aufalesaio, e toatele soo ua faia e Iesu ma papatisoina, ae toaitiiti lava Ioane. Peitai o Iesu e le i papatiso e ia, na o ona soo. Ona tuua lea e ia o Iutaia, a ua toe maliu atu i Kalilaia. E ao ina ui atu o ia i Samaria, ua oo atu ia i le tasi aai o Samaria, o Sukara le igoa. E latalata ane i le fanua na avatu e Iakopo i lona atalii o Iosefa. Ua i ai le vaipuna o Iakopo, ua le lavā foi Iesu i lana malaga, ona nofo ai lea o ia i luga o le vai. Po ua oo i le tutonu o le la, ua sau le fafine o Samaria e utu vai. Ua fetalai atu Iesu ia te ia, Aumaia ia te au, ou te inu. Auā ua o atu ona soo i le aai e faatau ai ni mea e ai. Ona fai mai lea o le fafine o Samaria ia te ia, Pe faapefea ona fai mai i se mea e inu ia te au? O le fafine o Samaria a o oe o le Iutaia. Auā e leai ni mea e feaveai a Iutaia ma Samaria. Ua tali atu Iesu ia te ia, Ana e iloa le mea foai fua a le Atua, ma le ua fai atu ia te oe, aumaia ia te au o te inu, po ua e ole mai ia te ia, ona foai atu le e ia ia te oe o le vai ola. Ua fai mai le fafine ia te ia, Le Alii e, e leai sau mea e utu ai, e utu ae ai, e maulalō foi i le vaieli. E te maua ea i fea lenā vai ola? E sili oe i lo lo matou tamā o Iakopo, nana tuu mai ia te i matou le vaieli, ua inu ai foi o ia ma lana fanau ma ana manu. Ua tali atu Iesu ia te ia, O le inu i lenei vai, e toe fia inu ia. A o se inu i le vai ou te avatu ia te ia, e le toe fia inu lava ia. A o le vai ou te avatu ia te ia, e avea i, o, i totonu ia te ia o le vaipuna, e puna i luga i le ola e faavavau. Ua fai mai le fafine ia te ia, Le Alii e, aumaia ia te au o lenā vai, ina ia ou le toe fia inu, ina ia ou le toe sau foi i nei e utu vai. Fetalai atu Iesu ia te ia, Alu ia oe, valaau i lau tane, i le toe sau i inei. Ua tali mai le fafine, E leai sa'u tane. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te ia, Ua tonu lau upu, e leai sau tane, auā sa ia te oe tane e toalima, o ia foi ua ia te oe i ona pō nei, e le sau tane lea. O le mea moni lava ua fai mai na. Ua fai mai le fafine ia te ia, Le Alii e, ua ou iloa nei o oe o le perofeta. O matou tamā sa tapuai i lenei mauga, a ua outou fai mai, o Ierusalema le mea e tusa ai ona tapuai ai. Ua fetalai atu Iesu ia te ia, te ia, Funa e, talitonu maia ia te au, e oo mai ona aso, tou te tapuai i le Tamā e le gata i lenei mauga, po o Ierusalema. Tou te tapuai ma le le iloa, a ua matou tapuai ma le iloa, auā mai iā Iutaia le faaolataga. A e oo mai i ona aso, ua oo nei foi i ai, o e tapu, o e tapuai faamaoni lava, tapuai i le Tamā i le agaga ma le faamaoni, auā o lo o saili le Tamā i e tapuai faapena ia te ia. O le Atua o le agaga lava ia, o e tapuai ia te ia, e tatau ona tapuai atu ai i le agaga ma le faamaoni. Ua fai mai le fafine ia te ia, Ua ou iloa o le a maliu mai le Mesia, o le ua igoa ia Keriso. Pe a maliu mai o ia, e faailoa mai mea uma ia te i matou. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te ia, O a'u lava lenei, o le tautala atu ia te oe. Ona omai lea o ona soo, ua ofo ina ua tautala i laua ma le fafine. Ae le i faapea mai se tasi, pe se a se mea te sailina, pe faapea, O le a le mea ua oulua tautala ai ma ia? Ona tuu lea e le fafine o lana vai, ae alu atu i le aai. Ua fai atu i tagata, inā omaia, inā vaai i le tagata ua na taua mai ia te au o mea uma lava ua ou faia, pe le o le Keriso ea lea? Ona latou o ai lea i tua o le aai, ua omai ia te ia. A o fai lea mea, ua aioi mai ona soo ia te ia, ua faapea mai, Rabi e, inā taumafa ia. A ua fetalai atu o ia ia te i latou, O ia te au mea e ai, tou te le iloa. Ona fetautatalaa'i lea o le ausoo, Pe na aumai e se tasi sana mea e ai. Ua fetalai atu Iesu ia te i latou, O la'u mea e ai, ia ou faia le finagalo o le na auina mai a'u, ma faaiu lana galuega. Tou te le fai ane ea, e toe 4 masina i le oo ai i le seleselega saito faauta. Ou te fai atu ia te outou, inā tepa ae ia o outou mata, ma vaavaai i le fanua ua sinasina mai nei i le seleselega saito. O le selesele foi, e maua lana totogi, ma faaputu le fua e oo i le ola e faavavau, ina ia faatau olioli o le lulu saito ma le selesele. O lenei mea foi ua faamaoni ai le upu, Ese le lē lulu saito, ese le selesele i le mea sa outou le galulue ai. Na galulue isi tagata, a ua oo atu outou i la latou galuega. E toatele Samaria i le aai na faatuatua ia te ia, ona o le upu a le fafine na ia fai atu ai. Ua na taua mai ia te au o mea uma lava na ou faia. Ua omai foi tagata o Samaria ia te ia, ona latou aioi mai lea ia te ia, latou te nonofo ma i latou, ona nofo foi lea o ia i le mea i aso e lua. Ua atili ai ona toatele o e faatuatua ona o lana fetalaiga. Ua fai atu foi i latou i le fafine, E le ona o lau upu ua matou faatuatua ai nei, auā o i matou lava ua matou faalogologo, ua matou iloa foi, e moni lava, o le Faaola lenei o le lalolagi. Faamanuia tele mai le Atua i le faitauina faaumiumi o Lana Afioga Paia, nei seia oo i le faavavau. Ia, avatu le faamalo ma le faafetai i le fofogaina o Afioga Paia, Afioga Paia a le tatou Atua e ala i le Evangelia o Ioane. Ia, a o faafofoga foi ma faalogologo le paia ma le mamalu o i latou ua mafai ona fesootai mai, tusa ai o le ta faamoemoe, ia ma le polokalama masani i tauafiafi o le Sapati i le aai tele nei i Long Beach, i le itumalo o Los Angeles, ia, a o California i Saute. O tatou lea ua ufitia le laueleele i le pogisa, ia, a o isi tafa o le kelope, ia, o la e faatoa oso ae le la, foafoaga ma le matagofie o le faataatiaina e le Atua o lana foafoaga i le lalolagi e pei ona fofogaina ia ma atoa ma le vanimonimo atoa, e lasi ma ninimo le tatou vaai. O le taua ia o lenei tala, ua ala ona faaumiumi le tala i lou manatu, leaga e le faigofie le va lea, le va lea o Samaria ma Ierusalema, ma Iuta. O le mea ua leva, ua tausaga. O le taimi lava na tulai mai ai le atalii o Solomona, o i ina na vaelua ai le Malo. O matu, faapea e 10 ituaiga, ia ae nofo le toaitiiti i lalo i Ierusalema. Muamua, o Ierusalema lava ia o le aai na maua e Tavita e ala i faamanuiaga a le Atua. Lua, o le fausiaina o le malumalu ma le tuufaatasiga o meaalofa eseese a le Atua na latou maua mai i le toafa ia Mose, lea ua fale i Ierusalema. A o le mea ua tupu, ina ua vaelua, ia ua oo foi nai o latou uso ma tausoga, fau lo latou Malo, alu alu, ia ave faatagata o taua e Asuria. Foi mai ua atili ai na vavamamao ma le fealofani. O foi ia Iuta i le taimi na faatafea ai i le tafeaga i Papelonia foi mai, e le fealofani lava. E o atu o latou tausaga i Samaria e fia fesoasoani i le fauina o le malumalu ae le mananao i ai le auvaega na toe foi mai i Iuta. Silafia lelei e Iesu le tulaga lea. Ma o le talanoaga lea o lo o aumai ai le ata, le pa vaeloto, le mafuaaga o le pa vaeloto. O le vaaiga muamua lena. O le vaaiga lona lua, o lo o aumai ai foi le tuanai o le tinā lea, lea ua feagai ma Iesu. Aumai ai le tuanai, aumai ai le taimi, taimi nei, aumai ai ma le lumanai. Taimi uma ia o lo o taumafai le Alii e momoli atu ai le talalelei. O le a le talalelei? O le alofa tunoa ma le alofa laveai o le Atua, lea ua liutini tagata ia Iesu. E le i alo atu Iesu i ni upu faafaigofie i le fafine lea. E leai, leaga e i ai le talitonuga o aoaoga a le Alii, e tautala i mea taua ma le faigata o le olaga. E faigata foi la le gagana e faaaoga ai e le Alii. Mea lea e ala ai ona talanoa atu le Alii i mea o le ola e faavavau, ia ae talanoa mai le tinā lea ia faatasi ma le ausoo i mea o le tino ma le olaga nei e masani ai. Ae na alu atu Iesu e faatonu le fafine e aumai se vai. Amata i ina le... A o le talanoaga lea lea ta te iloa ai, o i na itea ai e le tinā lea, o le perofeta Iesu. E vaai la le talanoaga e tau mai foi la o le tinā o le tagata aoaoina i le Tulafono ia atoa ai ma ma tusi a le au perofeta, ma Salamo o lo o valoia le afia mai o le Mesia. Ia e le gata i lea, ina ua malamalama, ia tiai loa ma le, e po o le pakeke i tatou tau faa-Samoa, ia po o faguele na alu e utu vai ai, ua tiai i le vai. A ua fia alu e logo lona nuu. Le fafine sa le taulia, le fafine sa amusia, le fafine sa tusitusilima i ai, ia ae le o taua mai po o ai lona igoa. A o le fafine muamua lea i laueleele o Samaria, ua itea Iesu o le Mesia. O le tagata mo lea faaliliu, ua alu, e le gata la ia ia, ua manao e talai atu, ma aumai le toatele o lona nuu, faalogologo ia Iesu, ia ma ua liu ai foi, ia ma ua tupu ma ola le au faatuatua i laueleele o Samaria. Ia pei o tulaga ia, ia e mafai ona ta o i faiupu, ia ma faasolosolo lava se i tau i lalo, pe a fai atu, ia faiupu e 5 tau 42, o le matua tele lava o faiupu. Ona o le manatu lena o lau atamamai i le Tusi Paia o le talanoaga pito sili nei na umi a Iesu ma se tagata, ia, a o le tinā lea. Ia, o le faiga ia o tusitala, ai pe ana o tamaloloa na tusia le Tusi Paia, e aumai loa fafine na latou itea tulaga o Iesu ma mea faapena, le taua loa igoa. Ia, o le fesoasoani atu lea i le tala faalautele o le mataupu, ia e ta te o i fuaiupu ma vaavaai ai i tulaga faigata o lo o taoto ai le faamaumauga a le Evangelia o Ioane. Tai. O fuaiupu e 5 ma le 6, a o lea tuu e amata ai le faitau lau susuga i le feagaiga. E faatepa ia te au fuaiupu e 5 ma le 6 i Samoa. O ana, o lona tofi lea, o ana meatotino, a o pei o i foi lea o lo o vevesi ai Samoa i le taimi nei. Taoto ia la le vevesi, ae pei o le taua lea e aumai e le Tusi Paia, o fanua ma vai. Ne fai mai le fuaiupu e 5 ma le 6, ua ui ane Iesu i le fanua na ave ioe, e Iakopo i lona atalii Iosefa. I ai ma le vaipuna, ioe, o vai ma fanua. E se i fai sau faaaliga i le vaega Ia. lea. O le isi lea gagana Tusi Paia e fealofani ma talitonuga o Samoa. Ia. O tofi e ala i mō laueleele, o faamanuiaga. Ia. Ia o le i le vai. E vai foi le alu tala fai mai la e ola au soo e faatau meaai. O isi ia mea na feagai ma Iesu i le toafa. Tulaga mo le fia ai, tulaga mo le fia inu. Malamalama lelei ia Iesu i le fia inu lea e fino ai le tina lea e sau. E le o le vai lea o le a na avatu i ai le vai lea e fai ai le talanoaga. O lo o talanoa Iesu i le tuufaasao-lotoina o le tina lea mai mafatiaga o lona olaga. O le tala foi lea ia tatou Samoa, ia vaai, o Iakopo, lea na sui lona igoa ina ua uma le tauiviga i le alia o Iapoka. Sui ai lona igoa o Isaraelu, o le sa pagatua ma le Atua, po o le sa tauivi, ia po o tauiviga faale-mafaufau, faaleagaga, o le a lava, ae i ai le mea na tupu. Ua setu le vae o le toeaina ina ua malama le taeao ma ua sui ai lona igoa. Ia vaai la oe, o lea e faafeagai Samaria ma Iuta i le mea o Ierusalema, a o tausoga tagata ia. Tasi le tupuaga, tasi le auala na omai ai ma faamanuiaga ia, a ina ua tosi le pavaeloto lea, ua le toe mafai ona toe fai i ai se faiga. E oo mai lava Iesu, o la lava e vaelua le... Ae pei e, ai o le mafuaaga lea na ui ai Iesu laueleele ia. Se i asia lava le tofi lea. Le tofi lea o Iosefa. O lo o i ai le vai, mai o le vai e tusa ai ma tala a le au suesue e malu le ma manino le suavai o le vai, ona o tulaga o papa ma le eleele o lo o tu ai le vai. E maualalo foi. A lea la na fai ma avanoa e fai aoga a Iesu. E talanoa Iesu i mataupu faaleagaga, e talanoa mai le tina lea i tulaga o le tino. Pea foi le au E pei o le mea lena a tatou Samoa, ma o tatou tofi o laueleele, e mea lena e ese ai le tatou atunuu ma le atunuu nei tatou te i ai. Aua o le atunuu nei e ese tagata e ona laueleele e tu ai fale. Ua sapi ai. E uma le totogi lou fale, a la lava e totogi le lafoga. E, property tax. Ia, a o tatou i Samoa, ia, o le mea lena e ala ai ona faigata ma a lalaga Samoa i mea o i ai le atunuu, pe a sao lau faalogologo atu i mea o lo o tutupu i Samoa, leaga o lea e aitaumalele le ta, le ta tautua i le atunuu. Ia, a o latou o lo o nonofo i Samoa, e faaeteete tele Samoa i ona tofi, i ona laueleele. Po o le a le laitiiti o le fanua. E oo foi la i ona vai. E oo foi i ona vai. Aua o isi ia mea e te vaai i ai e ese le taua o tala i vai o Samoa. Toeitiiti lava tofu uma nuu ma vai, o vai eli, o vai puna, o vai tafe, e i uma igoa ma mafuaaga. E talanoa mai Samoa i ona laueleele, pei la o le mea lea ua tupu ia Iesu. Lea ua talanoa mai Iesu i laueleele ma le taua o le laueleele, ma le mafuaaga ou te talitonu na afea ai le mea lea ma toe asia Samaria, o tausoga. Lea ua tu le pa vailoto, ua le mafai ona fealofani. Ia, a o le faaolataga mo tagata uma, vaai lea ua amata i le fafine. O i na itea ai le tulaga o Iesu. O lea ua leva ona faatalitali ai latou. Ia, le le fai. Lea la e faigata ai tele tatou i Samoa. Pei foi la le mea lea e taumafai ai le tatou le usoga ia i le Faleagafulu ma Manuu. E le mafai, aua a avea loa latou ma sitete. Ia, e le toe e le toe faaletonu ona tofi. Faaletonu ona tofi. Ave i le Tulafono a le Malo, po o le mea lea, aua e tutusa uma lava sitete i le Tulafono a le Malo. E le valea la Tutuila ma Manua. E le valea Tamai leaga la e taua o latou tofi. O latou lea lava e manuia latou i le faigamalo o lo o i ai. Manuia atu ai e le gata o le usoga i le Faleagafulu ma le Manuatele, a ua manuia atu ai ma tatou i sisifo, manuia atu ai ma tagata, isi tagata o le Vasa Pasefika, o Toelau, o Toga, ia lau foi faasolosoa atu vaega mai Fiti o Initia i Tutuila, ia manuia mai lava. O lona uiga, lau susuga i le feagaiga, o lona uiga e tatau la ona toe tilotilo le Malo Tutoatasi i ona laueleele ma ona vai. Ia aua ne i faatamala i tofi mai le Atua o ona tagata. Ae afai loa e i ai faapisinisi, ia ona tatou o loa lea ua tuli le tamaoaiga, ae maumau ai ia tofi o aiga ma nuu ma le atunuu. Manaia, manaia lau susuga i le feagaiga ona o lea e ta te talanoa e amata i le papai i le mea moni e tatau ona. Lea la fai mai le tala faasolopito i le tu ma le agaifanua a ia foi laueleele, e usupo le autuvai. A lea pei ua lotulotu atu lava na o le fafine i le taimi lea, ioe. E tusa ai ma le au atamamai i tulaga o laueleele ma le vaitau ma le vaitaimi na faamaumau ai ma le na afio mai le tatou Alii o Iesu Keriso ma fai lana galuega. O le taeao o le taimi vevesi lea e tumu tagata i o ma talatalanoa, fafine o utuai, ioe, a o le aoauli e leai ni tagata. O lona uiga, e i ai le mea lea e alo ai le tina lea e alu i le taimi masani e oo mai tina i Utuvai. Aua o le latou faiva lea i tulaga o laueleele na tusi ai le Tusi Paia, e Utuvai i le taeao, a o malu le taeao, a ua alu le vevela o le la. Vaai i faafeagai mea ia e lua. Le tala ia Nikotemo o le talanoaga na fai i le pogisa. A o le talanoaga lea ua fai i le mutinitini o le la. O lona uiga, ia, o se Tuufaafeagai tuufaafeagai mea e lua. O le eseesega e le fesili le fafine lea pe faafefea ona tupu lena mea. Na o le talosaga, fia maua la le vai na. Ia aua ai ne i ou toe sau ai i Utuvai. Ae le o le vai lena o lea e talanoa ai Iesu. O lea e talanoa Iesu i le ola faaleagaga o le tina lea. O le alofa lea aua o le pava e loto lea na tosi i mai lo latou tala faasolopito, lea ua talepe i lalo e le alofa saili o le Atua e ala ia Iesu Keriso lona alo, lana galuega laveai. Le galuega lea o lea ua amata le tina lea. A o le tina e matua pisipisia tala o lona autuala. Ae fai mai foi lau e ala e mafua le tulaga lea. A le isi toalua o le fafine, ua tupu le faaletonu. Ua leai ni galuega e galulue ai, faalagolago lo latou manuia i o latou toalua. A faapea e leai sana tamatama e fesoasoani ai, ia ua tupu lava le faalavelave. E saili lava, a saili atu pe e le o taua mai tamaloloa ia e toalima mai lalo, Pe ua feoti pe o le a feola, pe ua tuli aua e mafai e le tamaloa ona tuli le fafine. Faatea le fafine, ae le mafai e le fafine ona faatea le tamaloa e ala i le faaipoipoga, ae mafai e le tamaloa. E le Tulafono a Mose le tusi ae lei lea, faatea ai le toalua pe a le fiafia le tamaloa ua i ai se mea ua tupu. Si o tagata tulaga ia o tina i ia vaitaimi e le pei o tatou vaitaimi, o lea tatou te talanoa i le mea o le upu lea a le papalagi, le equality. O lona uiga, e tutusa aiā ma faiā le tamaloa ma le fafine i le fausiaina o le aiga. E aiā Tamaoaiga tutusa. Mea uma, e aiā tutusa. Ae le faapea la taimi ia o laueleele ia. O le isi la lea aoaoga o lea e fai e Iesu e mafua ai ona taua i lou manatu, le galuega laveai lea ua fai e Iesu i le tina lea. E amata ai e le i faigofie upu a Iesu, faatonu Iesu aumai se vai. Se vai ou te inu ai. Ae a lea tali le tina lea, tali mai i le tulaga o le tiga. Tali mai i mea o lo o faafeagai ma patuatia ai le vaai a tagata Samaria i o latou tausoga i Iuta, i Ierusalema. Ae o le tagata e tasi. O le tagata e tasi. Ia vaai ua lea, ua alu le aoga Tusi Paia lea ua alu. Ae malamalama lelei lava la le fafine lea. Ae ta, e fesisi mai, a fesili mai tagata ia te au po o le a mea e ala ai ona faapea tusitusiga o le aufai evangelia ia, pei foi la o Ioane, e lea ua manaia o le tala ae le taua mai le igoa o le fafine. Sao a. Ia, o lau tali i ai, leaga o le tamaloa na tusia le. O le taua o le fafine lea, e tatou iloa uma ai tatou uma, e le gata i o le tamaloa, tatou te vaavaai i ai i le galuega alofa a le Atua, e ala ia Iesu Keriso. E leai se pava e loto, e leai se tuaoi, e alo atu i le Alii, ia alo mai le tina lea, fai le talanoaga, e misi la i lau soo le tulaga lea. Leaga o la e taotaomia i tulaga masani, o latou tu ma aga i fanua o laueleele na tusia ai le Tusi Paia. A lea ua talepe e Iesu le pava e loto, talepe i lona alofa, talepe i lana galuega laveai ma lana galuega faaola, e faavae i le alofa, e tutusa tagata uma i le alofa o le Atua. E le faailogaina ni tagata. Tutusa ai le Samoa, le palagi, ia, le tagata uli, le Asia, o le galuega laveai o le talalelei, e tutusa ai tagata uma. Tutusa ai gagana uma. E le faapea e sili le isi gagana i le isi gagana pe sili isi tagata i isi tagata. Atonu e eseese i tulaga o tamaoaiga i mea faaletino. A o le vaai faale-Atua ma le galuega laveai a le Atua, galuega o Lona alofa, tutusa tagata. O le mea lea o lea e tupu i. Tasi lea upu na faamamafa e le faifeau si o matou falesa nei, upu lea o le community. Ia, po o le lea la ua tagai ai mo le mea o le community na amata mai le toalua i luga o le vai. Lona uiga o le a se upu talafeagai mo le tatou aganuu e fetaui ai mo le fealoai? Fealoai. Ma le isi mea o tatou foi Samoa e faapena le amataga. So o se nuu lava e i ai le amataga, ae amata lava i ni tagata toaitiiti. Tupu ma ola. A i ai se nuu e leai se tamalii, e o tulafale e sue mai so latou tamalii. E pei foi la o le mea lea ua fai e le Atua. E pei foi ona ta talanoa, o le a mea e ala ai ona faaleo e tatou afioga a le Atua, le Tusi Paia o Afioga a le Atua. Leaga e ave e tatou le faaaloalo ma le upu taua ma le mamalu i le Atua. Tatou te le ave ai ni upu o ni tamaiti. I le tulaga lava ia o le Ekalesia na tupu mai le la Mosa, e le faaaoga e tatou o le upu a le Atua, o tala na o le gagana masani. A o le gagana e tatou te ave ai, e faaali ai le faaaloalo a tamalii o le atunuu na feagai ma misionare ina ua taunuu ma le talalelei. Ia ua e taua la le mea lea, lona uiga o afioga a le Atua. O afioga a le Atua fetalai. Pei la ua le paleni ai i le equation i le mea lea. O le afioga ae sau le upu e faamatala le afioga ua fetalai. Fetalai. O le fetalai na o le galuega laveai a le Atua. Pei o la e pei ona pese ia Paulo i le Ekalesia i Filipi. Ua sasaa mai e Iesu o ia lava e fai ma ona tofi le ola pologa, ola auauna. Auauna. Tautua. Ioe, mea la na e ave foi tatou le fetalai ia Iesu. O le tulafale. O lana faiva faatulafale. O lana faiva folafola, e femaliuai. Ma fetalai. E tautua. O le galuega tautua, o le galuega auauna. A foi lea tatou te avea ai o le Mesia, puapuagatia ia Iesu. O mea ua leva ona valoia, ia lea ua taunuu. E Ia vaai la i ai i le sau a le alofa laveai lea. Ia. Sau a saili le fafine pito sili na mafatia ma taotaomia faigata o le olaga. Maulalo le olaga. Ah. Maulalo le olaga. Ia e amusia. Ia tatou i Samoa. Ah. A vaai i se fafine faapea, ia, e lua i o le fafine, a o le fai i ka, ioe, o tala na e fai. A o le alo atu o Iesu i le tagata puapuagatia, e alo atu i le alofa. E alo atu e aumai, e laveai, ma tuu atu i ai upu o le ola, o le mea taua lea. O le upu o le ola e faavavau, e o faatasi upu o le, o lona uiga o le ola, e le gata i inei, e faavavau. Faavavau. Manaia, faafetai tele mo le lea ua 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 maua faatasi i ma le upu o le ioe, o le alo atu ma le alo mai. E iloa i i se Iesu maulalo o le soifua na soifua ai. Ah, o le, o le galuega, ioe, le galuega laveai a Iesu ua leva ona valoia. Ia. Ah, e sau e lavaai tagata, o le fomai mo e mamai. O lo o tautala i le ola faaleagaga ma le agasala o lo o tautaumia ai tagata le sese o a latou filifiliga. Lea e sau i ai Iesu. E tele ina faigata i le au atamai po o le mea lea na tupu ia Nikotemo. E fai atu ae fai mai Nikotemo, e faafefea ona tupu lena mea ua matua? A o la e misi ia ia o lo o talanoa le Alii i le ola faaleagaga. A o lea sau ia Nikotemo i le ola faaletino, i le Tulafono. A o i la, e le i fesili le fafine lea pe faapea, na ona fai atu le fafine, aumaia la le vai lena. Ae le o maua lava le fafine lea. Po o le a le ituaiga, E le tele o aoga a le Alii e faigata, e aumai i muagagana, e aumai i mea o lo o masani ai le soifua ma le ola, ae le o tautala i tulaga o le tino. O lo o tautala i le ola faaleagaga ma le galuega laveai. Faamesia na sau ai Iesu. Ia, malo, malo faafetai. Ia, tasi la lea mea pei o le mea lea pei ua tei ai i ia, o ai se igoa Samoa e faataatia, ia si fafine. O le faamatala mai Iesu o lona olaga. Ia. A vai lea na avatu pei e tolu taimi ia aumai i vaega eseese, o le tuanai, Taimi o le nei. taimi nei, Ma le lumanai. Ua avea le tuanai o le fafine lea ma mea faigata o lo o taotaomia ai, a, ua fai ma auala. Ia. E galue ai le faaolataga a Iesu i lona olaga. A ua avea foi ma mea ua itea i le fafine lea, leai la. O le tagata lea la te talanoa o le perofeta. O lea ua silafia mea na tupu i lona olaga, na sau i le Alii ma le manatu, e le o iloa e le Alii mea ia. Ai lava le mea lea na filifilia faapitoa ai le tina lea e amata ai le galuega laveai. O le tina pito sili na maulalo ma taotaomia le soifua ma le ola i le mea o lo o i ai, ae amata ai i i. A na ite lava le fafine, ite lava le fafine. Pei e agai lava lou mafaufau i si mea foi lele, pe aisea na le, na le feiloai i lalo o se paolo o se laau. O ua tuu lava e feiloai i luga o le vaieli, luga o le vaipuna. E fesootai pe a ta mafaufau i le tusi a Ioane pe o tusi o lo o aumai ai ni faaaliga po o ni e faamaumau ai ia aoaoga a le Alii, o lana galuega faamesia. Ia, vaai, ina ia i le I am foi lea, o au, o au o le vai o le ola, o au o le arete o le ola. E lua mea ia e tupu i i. Mea pito sili manaomia o le tagata o le meaai ma le vai. Ia. Vaai lea ua faaaoga ai e le Alii, mea e masani ai le soifua. Ae le gata i lena, o le tala faasolopito o le vai lea. Ia. O le tofi na ave ia Iosefa. E pele lava ia, ia i le toeaina le tama lea ma lona uso o Peniamina. Leaga e pele i le toeaina ia Lasela. E moni lava o lea e matua ia ma la auauna, ae pele i le toeaina ia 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 fanau a Lasela. E alai ma Iosefa. O le mea foi lea na oo ai ia faigata ia Iosefa. A ua iloa e ona uso e pei lava e au lava le mafaufau o le toeaina, e pei e faamemelo le toeaina i le tama lea. Ia, a o i foi na tupu mai ai le faaolataga i Aikupito. E a vaai i le mea ua oo i ai. E le faigofie la le savaliga ma le faigamalaga. A o e na tupu mai ia Aperamo ma feagaiga ua uma ona osiosia, o le au a le pitia. Ae galue lava le Atua. E aumai i tagata uma, e amata, lea mai Iesu e amata i Iuta. Ia ae faamoemoe ia soo ai le lalolagi. I le talaiga o le Malo lea. Mea foi na e te vaai foi i vaega mo le lumanai lea e aumai i le ata o le seleselega. Ia pe fesoasoani atu na i le taua o mea ia ua faaaoga i le tala lea. Manaia, e pei e alu lua lava le ta polokalame, e i ai le upu a le atunuu e afua mai i mea nei o vai. E pei foi la o eliga vai a Iakopo. Ioe. Pei e tilotilo lava Iakopo lava ma lana eliga vai e le i faamoemoe e move atu i o ma move atu i o, ae na faamoemoe e ola ai isi tagata e le na o ia ma lana fanau. Lea foi la e ua oo mai le vai lea pei e i ai le upu faa-Samoa e tau o le tuumatamaga. Ioe, e afua mai la i le mea lea o vai. E foi la o vai o Samoa pei ona e taua, o vai eli, o vai puna, e i le vai a le matou nuu. A oo ina vevela le la lau susuga i le faifeau e le malulu pei o le aisa. Ae a oo la ina timuga, e mafanafana. A o le uiga o lau tala i le upu lea o le tuumatamaga, e afua mai la i upu nei o vai o Samoa. O le a ta te o le Tusi Paia. O le upu o le tuu, ia po o le mea ua i ai. O le maga, o le mata, o le mata o le vai. So o se vai lava la ua i ai, se vai eli, e le mafai ona tatou o atu toe eli toe ave faatu i se isi mea. Ua tumau. A o ona maga, o ona maga la ia lea e oo mai i le taimi lea. Lea foi la ou te tilotilo, e mafai ona ave ia Iesu le mea ua tuumatamaga. O vai e afua mai ai le upu Samoa, o le tuumatamaga. O lea la ua ta tilotilo nei i mea ia, o tofi o Samoa, o tofi foi o mea nei o eleele, ua tuumatamaga e le mafai ona suia. Faafetai, manaia lou faamalamalamaina o le gagana. E pei o i ina na e taoto ai isi au meaalofa mai le Atua, o le faamalamalamaina o upu a le atunuu. Aua e tasi lea upu e faaaoga tele e le aufaigaluega. Ua uma ona tuumatamaga e le Atua mea uma o lana foafoaga. Ae mafai lava la ona ave pei la ona e faamalamalamaina le mea e fau mai ai e Samoa. E na galue le agaga o le Atua i toeaiina ma misionare i le faaliliuina o le Tusi Paia. Ina ia aumaia la upu la ia e taua tele i Samoa i le mea o lo o siomia ai le soifua ma le ola o tagata Samoa, ina ia malamalama ai. O le talitonuga lea ua tatou i aso nei, e le toe mulimuli tatou i upu ma manatu o papalagi, e leai, leaga o lea ua i ai le tatou meaalofa. Tatou te o sao lava i le tatou gagana. I le tele o taimi e manaia ai lava le suesue ona taoto laia o manatu o papalagi. Ae saili po o fea o i ai le faamanuiaga a le Atua i le gagana a Samoa ma le malamalama o le talalelei ua taunuu. Malo, malo faafetai. Ia, ia, se i vata foi se pese. Manaia, manaia foi le Lea ua vave le ta alu, lea ua ta oo mai lalo i le 17 ma le, a, le 16 ma le 17. Ia, ae se i vaea tatou foi se pese, ia foi mai lea Samoa, ia ou faatalofa atu loa lau fai se toatele o i tatou. When you're up against the wall and your mountain seems so tall and you realize that life's not always fair, you can run away and hide. When you have a broken heart, raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, Greater is He that is within me, and you can praise the hurt away. Greater is He that is within me, and you can praise the hurt away. If you just praise His name. Ioe, manaia siufofoga o alii ma tamaitai ia mai si o tatou nuu tu tuaoi o Fiti. Pei ona i ai le pese sa outou faafofoga i ai. Tatalanoa i upu o le gagana lau susuga i le feagaiga. Ou te talitonu ia o lau susuga na aoaoina i le gagana, i mea tau gagana o le Tusi Paia. E le gata o le gagana Eperu, o le gagana Alatina ma ioe Eleni, ia tainane foi e oo mai la i tatou gagana. Ua talitonu o lo o i ai foi le meaalofa o le gagana Samoa. Ou te te po ou te le iloa pe e te lagolagoina ia le upu na ou faamatalaina atu o le tuumatamaga. E a sou finagalo i ai ma le mafuaaga e maua ai? O lea ua manino le faafofoga a tatou au faalogologo i lenei tauafiafi, i le tatou lea itulagi o lo o tatou i ai. Le mea e mafua ai ona sau le upu tuumatamaga. A le pei ona fai atu, o le tele lava o le au atamamai o Samoa, leai la ua le toe mulimuli tele. Pau lava le mea e fia malamalama i tulaga o le talafaasolopito o laueleele na sau ai le tala, ona faaaoga loa lea o le mataupu silisili e fau le gagana a Samoa. Pei la o le mea lea na e sau ai. Aua e pei ona fai atu, e tele na faaaoga e le faifeau o le tatou ituaiga. Ia na omai i le lamosa. Ma e tele loa ia le mea lea ou te iloa e au, e tele foi na faaaoga e tiakono. Ia latou timaiga ma saunoaga i totonu o le lio o le faapotopotoga o Ekalesia ma Pulega, Matagaluega, ia po o le Fono Tele foi. Ae vaai la i le matagofie o lena upu. Lea ua aumai ai, aua o mea ia pei ona ou fai atu, o mea ia e taua tele i le Evagelia o Ioane, o le vai. Lea na faaaoga ai ia Iesu i ana saunoaga, o ia o le vai o le ola. E le o, e le o aumaia upu na i i, a o lea e taoto ai i i. Lea foi na aumai soo ma meaai, fai atu i le alii po, po ua galala ua fitamafa, mai le alii e leai. O au meaai, o a mea finagalo o lona tama. A o lea lava e taumafai lava le alii e aoao atu le mataupu silisili ma le ola faaleagaga o le tagata e amata i le taimi nei ae oo i le faavavau. Pei o lea e aumai i le Tusi Paia a Samoa. Mea foi lea ou te talitonu ai, ua tau le iloa le tatou meaalofa na aumai le Atua o le gagana. Matou talitonuga ma le taua o le O le a le lelei o le nanu o le Samoa i nei i Amerika? E uma lava nanu nofo i lalo o le Samoa na tu i luga ganu. E le faapea e nofo i lalo fai mai lea o le ganu o le palagi. No. Leaga e le se tatou meaalofa. Ae tatou te faaaogaina e faalautele ai le fesootaiga. Ae tatou te foi ai i le uluai meaalofa, le tatou gagana. O le mea lena lea ua alu ai taitai e pei ona tatou vaavaai i Niu Sila, Ausetalia, ia ma Samoa Tutoatasi. Faatauaina o le gagana. Ma faafaileleina o le gagana. Ma, aua o le, e ala ona faaaoga le Igilisi, ona e tau faamalamalama i tupulaga ia ua lalovaoa, ia, ia te au lava ia, e mafua mai i totonu o aiga e amata mai ai. O le tele foi o matua na fanau i Samoa ua, ua fenunui fanau ia, a o lea O ai la e tuuai ai le mea lea? A ona le lelei, a, ia o lea e taumafai ai aufaipese, autalavou, a, aua o le pese lava le isi mea taua lea o lo o tau momoli atu ai le feau i le taua o le gagana. Pese lotu Samoa. E vaai lau Fiti lea na pese mai, e le se latou meaalofa le English. Ia ai o taumafai e talai i Peretania. Ia, e pei o le fesoasoani atu na na tulaga. O ana nei le matou, lena sa, ua leai se matou lotu foi lele. Tulaga o le faamai o lo o, ona o le faamai. O lo o pesi nei. A ua, e pei e, o le taimi muamua lea i le aulotu palagi lea ou te i ai, lea matou te faaaogaina latou facility. E, ua faatoa latou faaaogaina ai le mea o le live stream service, ua le faia se latou lotu. E pei e tau maua atu i i le tatou polokalame se aikia foi lele. Na filifili ai lava tagata o faifeau. Ua faasalalau le tou le tou tapuaiga i tagata o la e i fale, a. Ina lolotu mai tagata i le fale. Ia. Ioe, anei. Ae faasalalau atu outou i faasala. Ioe, e faasalalau mai e matou mo se taimi muamua. O le history lea i totonu o le lotu a ua ova ma le 100 tausaga le falesa lea. Se fai sau tala ana ana Ia. E ese le taua o le falesa lea e te i ai. Ah, tasi lea falesa muamua vai ai le igoa o le falesa na e tau mai ai i tagata ma o le congregational. A tuli la tala faasaupito o le falesa lea, e tuli lava tuli i o i New England, i le Mayflower. Okay. E vai vai la i mo mea mea ka o stained glasses ngai. E i foi lona uiga. O le tala faasaupito. O i lea na ou maua ai le tala mai i le aumatutua Samoa. O i na amata ai le lotu Samoa muamua i nei i tafa lenei. South Bay area. Mea lea mo te i ai. Ia, sa i Toeaina Foisia ma i latou sa, sa lolotu ai na amata tagata o le Militeli. O lea ua taitai oe e le Atua i i, a ua fou le laupepa o le Tala Faasaupito. Aua o le isi lea vaega o le tele nei le malamalama tagata i le UCC, e le tasi se Ekalesia na fau mai ai. O le pei o le mea lau susuga i le feagaiga na ootia ai lou mafaufau foi lele. O le toatele o matou nei o pei o faifeau o le Ekalesia. Manatua foi o le Ekalesia e le tasi ni e tasi lava le senior pastor, a o faifeau uma, o tagata fai faailoga. Ma le aufaipese na filifilia faapitoa mo le e le i, e le i mananao le auvaega foi lea ina ia pesi le faamai. Na filifili lava na o nai tagata e toa-14 pe toa-16. Ia ae filo atu ai ma lenei Samoa i le filifiliga, ona na aumai le polokalame a le auvaega, lea ua faamamafa e, ona ou te le iloa pe ona ua matou faaaogaina latou meatotino, ae ua amata le latou polokalame fou lea o le faaaoga o gagana eseese. O gagana eseese. O matou la Samoa, tatou Samoa, pei o lea le uluai gagana na faaaoga, na aumai e le vaega ia te au le mea o le o le poem, ia, for the Lent. Po o se solo. Ioe, se solo foi lea po o se tauloto e faatatau i le taimi o le Lent. Ioe. E tago la e liliu i le Gagana Samoa. Ioe. Ia, e aumai foi le, e fai si loloto o le gagana na aumai ai le poem. Na e te silafia le gagana faasolo. Ia, lea na faafetai lea na tuuina mai ma ou faitau i ai. Ia, malo lava faafetai, Finau. Ioe, na ola, ia, ia na fai mai lea o lau vaega, ia ou te alu atu la, o lau part lena i le, ioe, ou te faitauina. E pei o le agaga faafetai na ou nofo lava ma ou tilotilo, e filo ai lou faatauvaa i totonu o tagata iloga o le Ekalesia. E foi ua latou aumaia le mea e sili ona le faigofie mo au lava ia, i so ta vaivai. Faafetai lava i le Atua ona o le mafaufau na mafai ona ou faaliliuina le, ioe, i le gagana. Ae o le mea sili ona taua Sepulona, taua lou suafa, ina ua maea le matou sauniga, ua sauniga, ua mai ua fiafia e oo i le faifeau, faifeau nei ua, ona ua le mafai ona faatalofa, na e faaaoga la lea, ioe. Ua matou ifo mai ifo atu, ua e oo foi i le taimi na pasi ai le peace mea faapena, ua le mafai ona faatalofa, le mafai ona fusi atu fusi mai, ona o le faaeteetega o le faamai. Ae o le fautuaga la lea na aumai ia te au, ioe, fai mai la le tala a le faifeau, Tai, I want you to stay with your native language. E tago e aʻoaʻo ai i tupulaga Samoa. And that was very emotional. Ia, ua lea ua uma ona e faasoa mai le taua o le tou lotu nei ma lau vaega na fai, ma le fautuaga. Pei o le talitonuga lena a le UCC, ia faaaoga e tagata Samoa le latou lava meaalofa na aumai e le Atua i latou. Leaga o le Igilisi, e leai se meaalofa na aumai mo tatou. Na ua aoao ai tatou ina ia lautele ai le tatou fesootaiga i talaatu o le tatou atunuu ma le gagana. A o le tatou lava meaalofa ua uma ona aumai, o le gagana Samoa. O le faalavelave, ua tatou faatamala i le tatou tofi. Ua tau faoa le tofi. Ia lea la tatou o e fa... E le mafai ona tatou faoa mai le tofi o papalagi. Tatou te fiu ai e fegui pe na fai atu. Le a le manaia o le gagu o le Samoa e nofo ai i lalo o le Samoa tu i luga e gagu. Ae le faapea e nofo i lalo ma fai mai ua manaia le gagu a le Samoa la pei o le palagi. E le, e le, e le, e musu foi le palagi e compare se isi ia latou. Pei o le mea na lau susuga ua ou nofo ma ou sau lau taavale i le fale, ua ou faalogo foi ua meme'e a ou lagona ona o le palagi, a o lea e fautua mai ou te faamalosi i lau gagana. A, e aoao ai le fanau, tupulaga fou Samoa. Ia ona ou sau lava le pei se mea fiafia ia te au. A. Ia, pei o se tala lena o si a matou tamai sauniga nei le. O le isi mea e faaopoopo atu i le tulaga lena ua faalototele ai oe papalagi, leaga o le talitonuga o le Ekalesia lea ta te auai, United Church of Christ. E faalototele latou ia tulaga ia. E faataua o gagana eseese ma tu ma aga fanua eseese o le faigata, e le o mafai lava, e o lava papalagi latou i le latou lotu. Ia ma, ma, ma nisi o la e fia papalagi e faaaoga le gagana Igilisi, aua ua le iloa le, le luai meaalofa mai le Atua e ala i le gagana Samoa. Ae, ae, e la, la, la ua latou faalogo i le matagofie o le meaalofa lea. Lea ua e alu atu ma oe. Aua e fou foi le faifeau. Lea i, na e silafia le i leva ona sau le faifeau lea ma, ma lona toalua, la e faifeau lona toalua i o i Manhattan. Ae lea i le, o ekalesia tetele ia. Tele tagata atamai ai. Tele latou galuega faamisionare. E sau nei ma le pulutini vai, e fai lava e latou le, ia, o pulutini ia. E na o lotu, tele tagata atamai e mafai ona fai faapea. Aua e pei ona e saunoa, e le tasi le faifeau. Ese le faifeau o le musika, ese le faifeau o le aoga Aso Sa ma le autalavou, ese le faifeau o galuega faamisionare, ia, ae tasi lava le administrator e taunuu uma i ai fesootaiga. Pe tusa ma lou finagalo. Se ou te fiafia, ou te fia, toe fia faitau lava i le poem lea na matou. Ia, e mafai ona e faitauina le gagana Peretania, ia ou toe faitauina le fa, ai le Puletini. Oi le Puletini. Ia ua lelei se i faafofoga mai foi le mamalu o le atunuu la ua taumafai atu. O au foi i aso nei ua augata e tautala i le gagana Peretania la taumafai ona o le tulaga foi o lou finagalo e matagofie ai le tulaga sa feagai ai ma le sauniga. O le isi mea, ia ou te iloa o lau Ekalesia ma le Ekalesia le Ekalesia muamua lea i lenei vaiaai ua faaaoga le live stream. Ia, ia. Mo le taimi muamua lea. Ia, ma latou. Ia, atonu o le a lua galulue faatasi ma, ma, ma Helena ma le latou vaega, aua o lea foi lava e fesootai i luga o tulaga o le, o le, o le komiti i mataupu tau galuega faa-Ekalesia, le Church and Ministry Committee. Ia, a o le, o le, o le poem lea sa tusi e le tagata e suafa ia Tina, o lona uiga o le fafine, Tasco D. Sanchez, lea la ua faaliliu e faafetai. E faapea la le gagana Peretania o le, o le, o le poem, po o le solo. Nothing and everything lie within. A wellspring exists to flood the inner landscape, uncapped and play like children play. In an open fire hydrant in July, water bursts upward and pours downward. This rain drenches deeper than skin and quenches the eternal thirst of living. You are your own fountain. No one else can open the way for you. Ia, a o le a tuu atu la i le susuga ia Tuilaepa na te faitauina le faaliliuina, ia, o le, o le, o le solo lea. Talofa! E le o toe i ai se mea o faanenefu auā ua maea tuumatamaga mea uma o le lotoifale. O lo o i ai le vaieli ua osaosa lona suavai ma tafe atu i totonu o laufanua teuteuina. Ua se alavai ua aveesea lona tapuni. Ua pei o tamaiti o lo o taaalo i le gutu o le vai ua pa mai i le masina o Iulai. O le suavai ua alu ae ma pau ifo. O le timu ua toto ifo ma lolovai ai le eleele. E sili atu lona loloto nai lo le pau o le tino ua mago ma faaleagaina. Ua galala i le fia inu ia toe maua le ola. O oe o le vaipuna mo oe lava. E leai se isi tagata na te tatalaina mo oe, seia vagana lava oe. Ai, ea lena, Samoa i lau faafofoga o outou ua mafai ona fesootai mai. Ae ala na ou fesili atu e ia Tuilaepa, ona o lea ua uma ona faamalamalama le mafuaaga na maua ai le upu tuumatamaga. E mafua mai vai, mo vai, vai eli ma vai e tumau. A lea foi la ua outou faafofoga ua faaaoga e Tuilaepa le upu meemee ma le upu osaosa. Ia se i fai sina tala i ia upu aua le faafofoga a le tupulaga o lo o mafai ona fesootai mai. Ia, o le osaosa e toeitiiti lava tutusa ma le upu foi lele o taumasuasua. Ioe, o le osaosa ia pei na ou ave faa-Samoa i o le pei o le vai foi ua overflow. Po o se manuia ua tumu ai. Fai foi la ona tatou i manuia o le Atua ua osaosa. Tumu tatou i manu saatia mai o le Atua. Ma le faaaloalo. Ae a le upu lea o le meemee? Ia, o le meemee o lagona siitia, fiafia, ona le faagaeetia. Ua meemee lagona ona o faamanuiaga a le Atua ma le aao mafola o le agalelei. E leai lava se isi mea alai ona memee le tagata, meemee le tagata ona o lagona faagaeetia e afua mai ai. E leai lava nisi lagona lelei e aumai se tiapolo. Na o le Atua e aumai ai lagona e faagaeetia ai le tagata. Malo, faafetai. Ia na, faafofoga e, a mea tatou tupulaga lalovaoa o fiafia i fesootai mai, ia e lelei lava le tatou o ma tatou talanoa i le matagofie o le gagana Samoa. Samoa o lau meaalofa mai le Atua, o lau gagana, o au talitonuga, lea o le a le iloa, ona ua tatou faatamala e tausi le meaalofa. La e lelei palagi o la e tausi lava le latou meaalofa na aumai. O ese ma Peretania lea a aumai ma aumai. O ai lava e taunuu mai, ia, leaga a nanu le tagata lanu paepae, ia ua tutusa uma lava latou. A nanu le Samoa, o le nanu lava a le Samoa, e nofo lava i lalo, ia, o le nanu o le Samoa, nanu tulai e nanu. Ia pei o lau lea vaai, ma si ou faatauvaa e tusa ai o meaalofa a le Atua ua tufatufa i tagata eseese o lana foafoaga. Aua o le finagalo o le Atua e tasi le gagana, e tasi lava le gagana. Ae i ai le mafuaaga. I ai le mafuaaga. Ina ia faailoa mai eseesega o gagana ma talitonuga o tu ma agaifanua le matagofie ma le matalasi o le matagofie o le Atua. A lea e fai mai tatou UCC, our diversity is our strength, not a curse. E aua la le alu le isi fao le meaalofa a le isi. E mafai ona faasoa, ia. Ua lelei ae ta faaauau e tusa ai o le ta mataupu lenei tauafiafi. La tatou e agai la i le ta mataupu. Lea ua tea taua o matou tamā sa tapuai i lenei mauga. A lea ua outou fai mai o Ierusalema. O le a le vaega tonu lea o lo o taumafai le tusitala e aumai i le eseesega o le fai atu o Iesu ae tali mai le fafine i mea sa tapuai ai o latou tama? Ua, o mea pisili e taua. O le gagana lea o le faagaga o upu o le mauga. Na amata mai le amataga, a mea lava le taimi na o ese mai Aikupito ae o le toafa. Ia. Vai lea ua ave lava le mauga o Siona lea na o se feagaiga i le toafa, ua ave lava faaigoa ai le mea lea e tu ai le malumalu i Yerusalema. Ave. Leaga o mea uma lava ia na faamanuiaga aumai le toafa lea na fale i Yerusalema ina ua fai le malumalu. Tau ai ia upu mauga. Ia ou te le tuumaotoina se tala i le mauga lea e talanoa ai le tina lea. Ae o lo o faamatala e le au suesue o le Tusi Paia le mauga lea. Aua o le isi lea mea e taua foi i le tatou gagana. Lea ua tatou avea foi le upu mauga falesa. Le falesa. E i ai la ma isi upu ou te le iloa po o le a lau faamatala. Ua ou faalogo ua ave ai le upu mila, o le mila o le Atua. A o le isi la gagana ua faaaoga e tatou. Ua iloa la lea e matagofie lava le taofiga e tatou o le gagana mai le feagaiga tuai e uiga i le mauga. O mea maualuluga sa o tagata saili i ai le Atua. Ia, o aso la nei, o lea ua tatou, lea tatou te le o i luga o le mauga o Big Bear e sue ai le Atua. Lea ua tatou o i falesa, o le mauga o le Atua, tatou te saili ai le faaali mai o le Atua i tulaga pe a o tapuai. O lea la e leaga e taua le ola tapuai o tagata Iutaia. Ae pei ona ou fai atu, na tosi loa le laina lea, ina ua mavae atu Solomona tulai mai lona atalii. O le malepega lena e oo mai ai i le taimi o Iesu o le a e le fealofani. Tele mea tutupu i le tasi faasolopito. A o lea ua vaai Iesu i le taua o tagata o tausoga o e tutupu mai e toala fanau e tasi lo latou amataga. E o lau lea vaai ai i le tala lea e uiga i mauga. A o le mea lea taoto i i, e le o le mauga la i o po o le mauga lea i i, falesa la i o po o le falesa lea i i, a le tapuai ma le faamaoni. Mea na o lo o tuli. Mea na o le tu. O le agaga. Leaga o le Atua o le agaga. O le agaga lava ia. Lea e tau mai i. So e le taua lalo o le laau pe taua fea lava. O le agaga ia faamaoni. Tapuai. Le agaga ma le agaga. Ae latou te tapuai ma faigata la e le i tea lou ita i lau fanau po o se isi tagata. Ia e tatalo i le agaga e fesoasoani mai. Ia e alu ese ma le falesa. Ua tuu ese. Pei o le tinā lea. Lea lava e talanoa i taua o mauga ma tapuaiga. A lea taumafai Iesu e tuli le mea taua e tatau ona maua e le tinā lea. Tapuai ma le agaga faamaoni. Oo mai loa lea mataupu i le fuaiupu e 21. Tasi lea upu manaia lea ua faaaoga i i. E i ai se Tusi Paia Palagi o le a le igoa nei 20. O lea faaaoga le funai. Ka se i ka ka se ka pese ka vai. Ia lea o le a le fuaiupu ga? 21. Ia ua le o le faaliliuga lea a le World Council of Churches i le New RSV po o le New Revised Version of the Bible. 18. Ia. 21, 21. 21, e mafua i le upu funai. Jesus said to her, woman, woman. Believe me. Ia o le common word le faaaoga e le faaliliuga a le, o le fafine. O lona uiga e tau mai, e le o se teine kiki lea e talanoa mai Iesu. Tilotilo la lau susuga i le feagaiga. Ua silasila foi lau susuga i le taua o le gagana. Fai mai le upu palagi, woman, which is very, e le, Natural e le respect ia tatou le upu. E natural le gagana Peretania latou. A le upu filifili e. A le aumai le gagana Samoa, funai. O le a la sau faamatalaina o le taua o le upu funai? Funai o le upu e filemu lona aumaiga e afifi mai ai le alofa. Funai se i sau ea, ua ou le iloa o se mea mai. Upu o le faaaloalo, upu o le agalelei, upu o le va fetausiai ma le fealoaloai. Manaia. Se e mamafa sole lau gagana. E mulimuli atu ia. Taua na o le mea lea mai i savali lea. Ia. O le talanoaga lea o lea ua alo atu Iesu i le fafine lea. E alo atu ma le alofa. E alo atu i le, i le, i le, i le, i le, i le agalelei e laveai mai le sese lea e soifua ai tina. A ia faasao. Mea na e faigata ai le fafine. Leaga o lea e faaaoga e Iesu mua gagana. Ia. Faaaoga le vai e momoli atu ai le feau faaleagaga a lea misi i tina. A na le taua e Iesu le mea lea e tupu i lona olaga, i lona taimi nei, ma lona ananafi, e le tei le fafine. Tei lava i tea loa ma le mea lea, o le perofeta. Ae le i gata i le perofeta, na oo lava i tulaga o lo o faatalitali ai le nuu, o le Mesia, o le Keriso, o le Faaola. Te i ka fai ua galo ia taua na faatalofa atu le toatele o tatou se i alu ane ai i luga faamolemole se i ou faitauina atu i latou o mafai ona. Ia, faamalulu atu, ioe, ua galo ia i maua na faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga mai, ia, le susuga i le faifeau, Fagalilo Samuelu, faafetai le feiloai mai, Taeoa Titimuia, Uili Kalati Fonoti, ia, Alti Kuansua, malo, malo uso, faafetai le feiloai mai. Fatatoo, Jesse Faatau, Faalotovaa, Lafo Pulou Tagaloa, ia, le susuga i le faifeau, Lafo Pulou, o lo o faapea mai malo soifua manuia i lau susuga i le faafeagaiga, ia ma le susuga i le aoao, tainane le faletua o le tiakono ia Vera, ia, le IT, faatalofa atu foi i paaga masani o le siufofoga o le taeao fou, God bless, Tavita Tauanuu, ia talofa lau susuga i le Peresetene ma le Faatonu, ia ma le IT, manuia le polokalame, faafetai tele. Tiuli Leifi Fatai, Tiuli, Ionatana Laloulu, malo faafetai lau Afioga i le Tiakono, pea mai tamaitai Tiuli, ia, ma Malo le soifua manuia i lau susuga Pastor aemaise lau susuga i le Faatonu. Viia le Atua i mea uma o lo o feagai ai e tusa ai ia ma le polokalame i lenei afiafi. Faafetai tele Tiuli, loa loa foi aso, tatou le toe feiloai ia Tiuli, ia malo faafetai. Alofa Tiuli. Ia, Tala Peili, malo le soifua manuia i lau susuga i le faafeagaiga, Reverend Sepulona Tanuasa, faapea i lau susuga i le aoao, ia faamanuia le Atua i ana afioga, paia faapea foi le auaunaga. Capi Tauanuu, Tumua Tasi, faafetai uso le feiloai mai, Tala Peili, manuia foi le galuega faa-IT faletua ia Vera. Ia, Dave Tautua, Dave, uso, ia, malo, talosia o manuia lena se taimi, ia, valaau mai tatou talanoa. Francis Williams, Tavita Tauanuu, Amene, ia, Vena Naufahu, Minute Lotonuu, Eneleka, Pomale Earl, Enesi, malo faafetai. Gigi, La Prath, talofa lava. Ioe, Taliilagi Panapa Salima. Okay. Talaia Jennings, ia April Victoria Krause. Fou Lisi Uao, malo fou, ia Ese Foleni, Talofa Ese, Farah Auvele, Metai o Fou, faatalofa atu, Reverend Sepulona, faapea le aoao Tuilaepa, ia, ma le IT, ia manuia tele tiute ma faiva o lenei afiafi. Ese Foleni, talofa lava, malo le soifua manuia i lau susuga i le faafeagaiga, ia, ma le susuga i le aoao, ia, aemaise le uso ia Vira le tatou IT, maua foi lenei avanoa e mafuta atu ai le polokalame. Manuia tele le polokalame, alofa atu mo outou uma. God bless, faafetai tele Ese. Ia, i se taimi e te toe oo mai ai, Toa Lotu, Anakose and Louise Lam, malo, faafetai le feiloai mai, Tavita Tauanuu, ia, e se Foleni Sao Lelei. Anakose, faatalofa atu i le mamalu o le saofaiga a le SALF, susuga i le Peresetene Sepulona Tanuvasa ma lau susuga i le Faatonu, ia, faamalo le tautua i le atunuu ma le fofogaina o lana upu mamana ina ia faamafanafanaina o tatou loto, ia ma agaga i lana upu folafola i ana mamoe. Manuia le auaunaga i lua susuga, alofa mo lua susuga. Faafetai tele Ana, ia alofa atu foi ia te oe ma le aiga. Tala Peili, ia, matagofie le solo, ia, faafetai Tala. Ana Kose, yes, I hear you both talking about the feelings of the Holy Spirit touching your heart and soul when the scripture hit you on the right spot. I know the feelings of receiving the Holy Spirit, especially when God's Spirit touching your heart with harmony and faithful discussion, what brings out by the pastor or the priest. Ia, malo, faafetai Ana, faafetai ia, mo le tasi lea tagata e lelei tele le gagana, both Samoans ia ma le Ia pei ona fai atu e ala ona bilingual ina ia extend le boundary, faalautele ia tuaoi ina ia maua le fesootaiga ma isi tagata e le ni Samoa. Ae te toe foi mai lava i si au meaalofa na aumai e le Atua muamua ia te oe. Si au lava gagana. Tina Foai Tanuvasa, beautiful poem. Ia, faafetai lava. Ia, malo, malo, ia, le tapuai mai. Ana ko se, ia, faatoa tafaalogo atu foi lea i nā upu tāua i le gagana Samoa, manaia tele le opposite faatutusaga o upu. Malo, faafetai Ana. Please pastors, e i ai se upu talafeagai ma le upu lea o le toasa? Pei o le toasa o le Atua, ioe, e faafaigofie i se gagana, aua e ese le mamalu o le upu lea o le toasa, ia, ma lou faaaloalo. E. Se i uma ta, ta Johnson Eteuati, mauga, ia, malo faafetai, ia, Ana Funae, pei o se upu faamafanafana, loto e ootia, ioe, le soft o le loto, e faaaloalo foi i upu lena i se finagalo o se tamaitai ua lalelei tele. Ioe, malo Ana. Malo Ana. Hello my gorgeous, beautiful IT, ia lena, ioe, pei ona ou fai atu. Ia, lelei, faafetai. O le a, a ta ta se ta pese ta foi mai loa tali le toasa. Ia, lelei. Ia, se tatou pese, Mira. Things change. just not sure enough, Jesus will still be there. His love will never change. It's sure as the steady rain. Jesus will still be there. When no one else is true, He'll still be loving you. When it looks like you've lost it all and you haven't got a prayer, Jesus will still be there. Time flies, hearts turn a little bit wiser from lessons learned. Sometimes weakness wins, and you lose your foothold once again. When the going gets tough, when the ride's too rough, When you're just not sure enough, Jesus will still be there. His love will never change. It's sure as the steady rain. Jesus will still be there. When no one else is true, He'll still be loving you. When it looks like you've lost it all and you haven't got a prayer, Jesus will still be there. Jesus will still be there. His love will never change. Sure as the steady rain, Jesus will still be there. When no one else is true, He'll still be loving you. When it looks like you've lost it all and you haven't got a prayer, Jesus will still be there. When it looks like you've lost it all and you haven't got a prayer, Jesus will still be there. Ia, leaga o lea na aumai e Anakose le fesili. E uiga i le upu lea ua tatou masani ai i totonu o le tatou Tusi Paia Samoa, e ave i le Atua o le toatamai. Ia, la tutu la lau susuga a le a le aoao e te fesoasoani i le i le i le mea e sau ai le upu ma le mafuaaga ua ave ai i le Atua le upu o le toatamai. Ia, e i ai le talitonuga e pei ona ou fai atu, o le gagana lava ia e le se faapea se gagana na pau mai le lagi. E tatou te vaili, tatou te tilotilo, e tatou te saili foi i ai. O le upu lava ia toasa feagai ma le gagana Samoa, pei o le upu lava faale-Tusi Paia e feagai ma le Atua. E le mafai po o ai le tamalii o le atunuu, seivagana ua faaulaula a tatou tala fai ma o tatou faapea lea, ia, ua toasa le, a o le toasa lava ia, ia, e tago foi la e vavae le upu, o le toa, ioe, ia ia te oe ma au le toa, o le a le taimi e Vevesi ai. E vevesi ai, ia, ia, a taili la le upu toa, o le upu e latalata i ai o le filemu, ioe, ia ma le tonu o le Atua. Ae follow mai la ma le upu lea o le sa. Ia, o le sa la lea tou te silafia lelei lava o le sa. O lona uiga, e leai se tagata ola e faapea atu i le Atua, filemu, ia e toa. Le, o le, o le Atua ia, o le Atua e toa, filemu, e tonu. O lona uiga pe latalata ia, upu foi ia le papalagi o le divine righteousness o le Atua. Yes, divine righteousness. Ioe, ia faapena foi la i pei e sau ai le upu toatamai. E tutusa lelei le toasa ma le toatamai ana, ioe, ia, leaga o lea sa e fesili mai, ae o le fautuaga lava a le tatou ala, o le upu lava ia e pei o le upu e faa le Tusi Paia, le toasa o le gagana e faapitoa a le tagata Samoa e ave i le Atua ma lona toasa. Ioe, e le, tatou te le avea i se tagata Samoa po o se tagata o le a le ituaiga tagata, ia e pei e faapena, e mafai ona ave i le tagata le upu toatamai. Ioe, a o le toasa lava ia. Ia, e le pipii le upu sa i le, i le ita o le tagata. Ioe, e le po le fea po o ai le tamalii o le tupu, po o ai le tupu o Samoa e le avea i ai, ioe. A ave le toatamai. E ave, e mafai ona ave i ai le toatamai. Malo, faafetai. Ia, ana pe ua malamalama le tali o le fesili. E aoga le tatou talanoa i upu taua o lo o Tusi Paia o le tatou gagana, ina ia mafai ona tatou malamalama ai. A oo ina malamalama ona papai mai lea o upu o le fetalai mai o le Atua e ala i ana Afioga Paia. A le malamalama, ia ona faitau ai lava lea pogisa, uma lava ona faitau e le o malamalama po o fea la e agai i ai le faitau. Ia, o lena tulaga o le o le taumafai atu o le susuga i le aoao, ia, po o le faatonu foi o le alaleo o le siufofoga i le taeao fou, tusa ai ma le uiga o le upu toatamai ua i totonu o le Tusi Paia, ia, e na o le Atua e ave i ai le toasa, o le toatamai e ave i le tagata. Leaga o le, o le amiotonu a le Atua, ia, e faamasinoina i tatou, e le oo i ai se tatou iloa, o le mea na o le Atua e faia, aia, o le mea lena e alai ona ave le sa i le, i le toa, e toa le sa i le Atua, ae le toa i se tagata. E na o le mai e faapipii i le, i le ita o le tagata. Ioe, e pei e faapena le vaai a le tatou alaleo i le gagana, ioe, o le gagana lava pei e fausia i lona siosiomaga, ioe, i le gataifale, o le faiva o tuavao, ia ma faiva o le vateatea ma le vanimonimo e afua ai ona maua upu o le tatou atunuu. Malo, faafetai. A pei o lea ua ta oo i le fuaiupu 22, a. I 22, le, tou te tapuai ma le lē iloa, ua matou tapuai ma le iloa, ae oo mai ona aso, ua oo nei foi i ai, o e tapuai faamaoni latou te tapuai i le ta... Lea la e sau le 24, o le Atua o le agaga lava ia, tapuai ia te ia. E pei o lea ua faamanino, o le a sau silafia i le vaega lea? O lea e manino le tulaga o le tapuaiga. E le taua le mauga. E le tapu, e le taua foi Ierusalema. E i ai lona taua, ae le mafai e le taua na ona faafalepuipui le Atua. Leaga o lea e fai mai le Tusi Paia o le agaga. E tumu mea uma i le agaga o le Atua. O lona uiga, a faamaoni lau fesootai i le Atua e ala i lou ola tapuai, o le a le faigata, e fesoasoani mai lava le agalelei o le Atua ma Lona alofa, faamafanafana lagona. Mea na i ai lou talitonuga, a e alu atu tapuai la e te alu atu ita, o le tatalo ma le faamoemoe, ia e alu ese ua tuua le tapuaiga, a ua, ua matala saisaitiaga o lou, o lou mafatia, e ala i le papai mai o le agaga faamafanafana o le Atua, pe fesoasoani atu lena. Aua o lea e, lea mai Iesu, e tapuai ma le le iloa. A lea ua oo mai i taimi e tapuai ai loa. Aisea? Lea ua liutino tagata. A, le Atua le vaaia e ala i lona Alo o Iesu Keriso. Lea ua sau e aoao tatou ma aumai tala lelei ma tulaga e tatau ona iloa ma le soifua o le tagata. Pei ona ou fai atu, e amata i o, a o le faamoemoe, ia soo tafa e fia o le kelope ia te i latou ua fiafia e talia ma faalogologo i ai. Ia, Ua ou vaai atu i le ta taimi ua le o toe mamao le ta taimi, le o toe, lea ua ta, lea la ua foi mai manatua lea sau Iesu, talanoa ma le fafine, a o la e fai mai o la e o lana ausoo, a. Lea la ua foi mai Iesu ma le fesili tele lea e fesili ai, a. Aisea le mea e te lua talanoa ai ma, a. Se i faamanino le. Ona o tulaga o tapu o le laueleele ma talitonuga o laueleele ia, e le tatau i se rapper, se rapai Po o se aoao a faasamoaina na a e fai sina pei e tau le manino tele le faaaogaina o le upu aoao a aua o la e aoao le talalelei o le uiga lena a e le o le aoao foi lea a tatou i aso nei na iu mai le aoao faafaifeau po o le aoao fesoasoani leai o le aoao lea e pei o le faifeau a pei o se taulaga lea e ave ia Iesu a Le e le e sa, o tapu ia le laueleele e sa ona talanoa ma se fafine. Ona o lona tofi, le mamalu lea i le vaai faaletagata lea e feiloai ma Iesu. A o le mamalu la lea faaletagata e feiloai ma Iesu, o le mamalu o lo o afifi ai le alofa laveai o le Atua. Lea sau. Sau tonu lava e talanoa i le fafine lea. E le o malamalama la le ausoo i le mea lea. Le galuega laveai lea a Iesu lea ua fai i le fafine i luga o le vai pei ona fai atu. E taua ia o le nofoaga filifili e le Alii. E i ai lona tala faasolopito. E i ai lona taua ananafi i le tala lea. E i ai lona taua i le taimi nei. E i ai lona taua mo le lumanai taeao o le tagata. O lea ua tatou avea le faalupega ia e Ioane o Iesu o le vai o le ola. O Iesu o le areto o le ola. Mea ia e lua o lea i le tala lea. Ae o la e aumai faapena. Lea e faataua e le ausoo taumafa. Ua fia ai, ua o e aumai le meaai. Ia aumai foi avatu i le alii, ae la e ese le tali a le alii lea. E tali faaleagaga le alii, e tali i le mataupu silisili. Tali i le mataupu faale-Atua, le alofa ma le agalelei laveai saili mai o le Atua e ala ia Iesu Keriso le Mesia. Mesia lea, le Mesia a le Atua, e le se Mesia lea e mafaufau i ai Iutaia. Leva ona feoai Iesu ma ona soo, e lea pei e Mea na e tau mai le faapalepale o le alii, o la e silafia e le alii le vaivai o le ausoo. Moto o le a. E le i taitai oo i le taimi e tuu ai na o latou a. A i le papatisoga lea lea e talanoa mai le amataga. A le mai Ioane, e papatiso ia i le vai. Ia. A o Iesu e papatiso i le a? I le afi ma le agaga. Lea, le agaga. E i ai taimi e tuu mai ai le meaalofa lea mo tatou. O le agaga, o lo tatou fesoasoani silisili lea. Ina ua manino la le fafine a i le vai, lea fai mai ua alu. Tiai le mea lea fai atu. Tatou tau o le pakeke. Ou te iloa o le fanuele lea na alu ma le tina lea utu mai. Tiai. Ua le toe taua le vai lea. Lea ua na maua le tala o le mea ua leva ona ona naunau i ai tagata Iutaia ma faatalitali i ai po o fea tonu le taimi e sau ai le Mesia. Ia, sau le Mesia e le tietie mai Sakariota po o se solofanua. Sau le asini a. Sau le asini. Lea, lea, lea ua taunuu. Lea ua ite, le mea pei ona fai atu, o le, o le tina lea, e malamalama lelei lava i le Tulafono ma, ma. E foliga mai o se tina lotu a. Ioe. E alu le, i. Ua e pau le mea e te maua ai aoaoga o le Tusi Paia e te alu i le Sunako. O i e fai ai aoga i le faamalamalama ai e faifeau, o latou o rabbis, ia, ia po o se Farisaio, e faamalamalama ai ia i le Tulafono, tusi o le Tulafono ia e lima a Mose, tusi a le Au Perofeta, o Salamo, tusi faapena, o lona uiga, e ai le, sa alo e saili ai i i le vaiola. Ia, vai o le ola. Ae alu atu, ia, ua atamai ae, ae faatoa manino i i, lea faatoa manino i i. E aumai foi lau soo latou, o la e aumai ma meaai faaletino, a o lea e faaaoga e le alii le muagagana o le meaai e momoli atu ai le mataupu silisili faaleagaga. Manaia, ona o le, so, o le alii o Tavita Tauanuu, sou vaivai i le upu lea i le toasa e talafeagai ma le upu lea o le toatamai. A, ia, o le toatamai. A, E le o to tamai o le toa. Funae, se mamalu ma le faaaloalo e ave i so o se tinā, ioe, e le faapito se tinā maumea. Manaia. Ae, Manaia. mulimuli mai lava le agaga Malo o Dave. Dave, na e sao lava. Onolina ma, Mafua Fanua, malo, malo faafetai le Mikaele, ia te i tuu ane i luga le tatou Ioe, e se foleni, e moni lava, e le mafai ona faaaoga le upu toasa i se tagata, ona e sa, seivagana ai le tupu toatamai. Ia, le upu toatamai. Manaia, faafetai. Ae solo mai lava i le agaga e tasi. Ia, malo faafetai. Anakose, absolutely wonderful how you describe the word and its meaning. Really appreciate it and well delivered. Thank you for explaining that. Yes, you are right, because the word sounds very holy, and only God the Almighty would preserve by calling with such word. Alo, faafetai Ana. Ia, o lea tatou te i le agaga lea tatou te ia e o faatasi lava. Malo, malo faafetai. Ioe, ia, 105, oh, sorry. Ia, talofa lau susuga i le feagaiga. Mafuta mai, ia, ia, Faletua lea. Ia, ia, le fai se le fai se Facebook a le faifeau ae faa. Malo, Ia, malo e te susuga faletua. Feagaiga Lima. O le a faatalitali atu pe afea tafa ai lou finagalo i ke sau fesoasoani i le tatou alaleo faasalalau. Tai. Ia, ona o lea ua tagai mai, o lea ua faapea mai, ia, ona o le ta taimi, a, lea ua toe Le, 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 o ia te au mea e ai, lea ua ka oo mai i mea ai. Lea la se Ave o mea ia e lua. Lea ave i le saunoaga foi lea le gagana Peretania o le I am. Ia, O au, o au o le areto o le ola. O mea ai ia o mea ai faletino lea mai ma le ausoo. Ia. Ae maua ai le avanoa i Iesu e aoao ai le sona o le mataupu silisili. Ia. Tau i le Atua ma lona finagalo alofa i tagata. Mea ai faaleagaga a. Ia, mea faale, a o lea e timu maa mai le aualii ia. Ia, i mea ai o le tino. Mea ai o le tino. Manaia, ua fetalai atu Iesu ia te i latou, o la'u mea e ai ia ou faia le finagalo, ia lea ua manino mai i, e toe fa, tou te lē oo ai i le seleselega saito, faauta, ou te fai atu ia te outou, ina tepa ae ia o outou mata ma vaavaai i le fanua ua sinasina mai nei i le seleselega saito. Ia, o tasi lea gagana o laueleele, lea ua oo i le vaitau o le seleselega saito. Lea foi la ua fau ai muagagana e Iesu. Ia. E momoli atu ai aoaoga faamataupu silisili. O i, o i o le faamoemoe lea o le amataga o le, o le galuega a Iesu e ala i lau aposetolo faaauau le amataga o le fausiaina o le Ekalesia. Pei foi o le manatu o Paulo na fai i le Ekalesia i Korinito. Tofu lava ma le tofi. O le isi e sau e sua le eleele. O le isi e tuua le fatu i le eleele. O le isi e faasusuina le eleele. E ola le fatu. A ola e moe, e le faalagolago ia latou le ola. O le ola e aumai le Atua. O le, o le muagagana, o lo o aumaia ai tulaga o le ola feagai o le tagata ma le galuega. E le faalagolago i so tatou malosi, e fai le mea e gata ai lo tatou malosi, a o le ola o le, o le galuega, o i le Atua lava ia. Le mana o le agaga lea na sau, lea i le taimi e tuu mai ai le agaga lea, le papatisoga o le agaga, e fai mo tatou fesoasoani sili. E le faalagolago la i se te malosi o se isi po o se atamai. E taua, e le tele fai atu e faaleaoga le atamamai o e aoga. A ia maua le loto maulalo, o le galuega lava ia e faalagolago i musumusuga a le agaga i le tagata. Te pei o le tala foi lele a Tusi a Paulo, a toto e le aposetolo e faasusu e le isi, e le isi Apolo, ia ae faatupu faatupu e le Atua. O le ola ma le tupu o le galuega, o i le Atua lava ia. E le se mea tatou. E le se tatou mea, pau lava le galulue ma le faamaoni. Suesue ma malamalama. Folafola le agalelei o le Atua. Ma lona alofa tunoa lea ua mafua ai ona sau Iesu. O lenei mea foi ua faamaoni ai le upu, ese le lulu saito, ese le selesele i mea sa outou le galulue ai. Na galulue isi tagata, a ua o atu outou i la latou galuega. E la. Tatou omai la i galuega o lo o tatou i ai tatou vaitau. Tatou tuaa na omai i le militeli omai faatutu lotu. Sa matua fitaituga lo latou maosiosia ma le fatuatia i fausia malumalu aua le lumanai o tupulaga lalovaoa a Samoa e fai mai le lumanai. Ia, omai isi faaauau. La ua selesele i le isi le mea na te le i totoina. Ia, o le finagalo lena o le Atua o lea e tau mai tulaga o le galuega. Pau o le mea aua ne i misi, o musumusuga a le agaga tatou te saili i ai le fesoasoani. O le galuega lava ia o le galuega a le Atua. Ua tofi tagata, tofi au tupulaga, e fou pea le faaali mai ma le fetalai mai o le Atua. Ia, le la ua oo mai le vaega mulimuli, ua o mai foi tagata o Samaria ia te ia, ona latou aioi mai la, ia te ia, latou te nonofo ma i latou, ona nofo ai lea o ia i lea mea i aso e lua. Ua atili ai ona toatele o e na faatuatua ona o lana fetalaiga. Ua fai atu foi i latou i le fafine, E lē ona o lau upu ua matou faatuatua ai nei, auā o i matou lava ua matou faalogologo, ua matou iloa foi, e moni lava o le Faaola lenei o le lalolagi. Na mota, a vai, e le i manao le nuu e talia le upu lea, na talia le upu lea na sau ma le fafine. Ae manao e fia vaai ia Iesu, e fia faalogo lava latou. A mea foi lea e le manao se second source. Ia. They go to the roots, go to the main source. O lea e fia o e vaai le alii. Ia. E o fia faalogo ma matou vaavaai i ai. Mea lua aso lea na talosaga, e uma ifo le lua aso. Ia. Ae lea ua maua le tali. E tai pei lava o le mea foi lea na manao ai se epa ia Solomona, a, ua sili atu mea ua matou vaai i ai i mea, a. O lagona faale-tagata la. O lagona le lalolagi la e tautala ai se epa. O lagona ia. Lea, lea ua ʻitea foi e tagata ia. Samaria, o uluai kerisiano ia i Samaria. O uluai soo ia. O uluai au faatuatua amata le fafine lea. Le mea lena e taua ai tele le fafine lea. Ae paga lea, ua tatou le maua le igoa o le fafine. Faaletonu le alii o Ioane, a. Sa tatau lava ona aumai e Ioane ia le fafine, ioe. Pe e le manao foi Ioane e faaali mai, aua e tau mai loa le igoa o le fafine, tau mai, a, ma tatou saili po o ai ona matua. Matua, E puipui i se mea faapena e pei ona taua. O le igoa lelei o le tagata lea e puipui e le tusitala. Aua a sese le tamaloa, ia, e le, e faale taua tele i manatu o le au tusitala. A sese le fafine, ua tele le faaletonu. Ia, e manatu lau susuga i le feagaiga, o lea ua ta tau mai i le tatou fuaiupu le 42, ioe, ia, ua talitonu lava lea ua, ua omai foi tagata o Samaria ia te ia, latou te nonofo ma i latou, ona nofo ai lea o ia i lea mea. Ia, o lea ua maea le ta. Ia, aumaia se e taaofai ai ta. O le autu lava o le mataupu o le alofa saili o le Atua, o le alofa laveai o le Atua. E sau e laveai i latou o lo o taotaomia ma puapuagatia tulaga o le soifua ma le ola feagai o tagata i laueleele sa galue ai le alii, e pei lava na aumai e le tusi, leai e amata i laueleele ia. A o le faamoemoe e soo ai le lalolagi. Ia silasila, o tatou lea ua le ua fia tausaga, ua ova i le 2000. 2000 ma ona tupu. Talu na amata le tala, a lea ua tatou i ai. Ia, ae le mafai la na suia ai le mea. E sui taimi. Sui laueleele, sui aganuu e alu i ai le tala, ae le suia le alofa laveai o le Atua e tumau. Malie. E faavavau. O faamasinoga foi a le Atua, e le oo lava i isi tagata. Lea pe tatou talanoa i le upu toasa. O le mea na tau le Atua. Tau le Atua. E oo foi i le amataga ma le iuga o mea uma, o mea e tau le Atua. E oso loa le tagata i ai e faamatala, sese loa. Lea ua tatou iloa. O le mea lena e manaia le gagana a le tina a le lotu pape, o le misterio o le tatou faatuatuaga. A o le upu a taua e le tatou la Mosa, o mea lilo tau i le Malo o le Atua. O mea lilo na o le Atua e silafia. O a mea ua faaali mai ma fesoasoani mai le agaga, o mea na e gata ai le tatou tatou iloa, ae tatou te ave le tatou faatuatua. O lea ua i ai le faamoemoe. O le upu lava lea o le faavavau lea e mulimuli mai tua o aoaoga. O lona uiga, e amata i le taimi nei ona tatou iloa e i ai le faavavau. E i ai le ola faavavau. E amata i le olaga lenei tatou iloa there is eternal life. There is eternity. Ae le mafai la na maua pe afai e le saili. Tatou te le faatalitali last minute a. Ioe. A tala atoa lea, e ogatonu e pei o le fuaiupu la 14 na ou aumaia. I le, i le, i le, i le, i le, i le naunau o le tina e fia taumafa. Ia. O le faalavelave o le vai la e fia taumafa ai le tina lea, o le vai masani o le tino. Le vai lea o Iakopo lea e manaia le suavai. A o le vai lea e avatu e le Alii, e tuu i lona faamoemoe ma lona faatuatua e galueaiina ai lona ola e faavavau. E ala i le alofa tunoa. Ia pei o le fesoasoani atu lena i le autu. Samoa i lau faafofoga, aua e te masalosalo i le tumau o le alofa o le Atua. Malie. E ala ona tatou faaletonu e le tumau lo tatou alofa i le Atua. E malamalama lelei le Atua i le mea lea ua aumai ai ia, ia le aoaoina o tatou i ana Afioga Paia. Aumai le faatuatua e galueaiina lo tatou ola taumafai aua o tatou o tagata le atoatoa ma vaivai. Aumai ma le alofa tunoa ina ia e pau e tutū mai lava i luga, o lo o matala mai aao faatalitali o le agalelei e faavavau a le Atua. Ia, ia agalelei faasoa le Atua ma tausi ia tatou uma, aemaise outou o lo o fita faafofoga mai ia i isi tafa o le kelope o lo o outou papaaao ai ma saili manuia ai ma saili malo ai, ia ma tautua ai i le Atua e ala i Ekalesia e fia o lo o ofoina atu ai lo outou soifua ma le ola. Ia, manuia lava le tatou afiafi. Ia pei si vaega mulimuli lea lau susuga i le faafeagaiga, a o feagai ai le lalolagi i le taimi nei ma le faamai lea pei ua tau faafefefefe mai i le lalolagi, ia, e le gata i lenei atunuu tele, ia ua 99% o le lalolagi lea ua i ai ia i latou ua aafia. E pei o le a sau O le tulaga o le faamai ua uma ona aumai le finagalo lea e taua e tatou i le acronym o le WHO, o le World Health Organization, o lo o galue ai saienitisi o lo o foai. E tatou manatua, o poto ia e ave i fomai saienitisi, o poto mai le Atua aua le manuia o tatou tagata. A tatou faatamala la ma le faalogo i fautuaga ia aumai, a pei la o le mea lea na tou tapuai ai nei. Na o e au filifilia ua le toe fai tulaga masani ae faasalalau mai luga. Lea le upu lea e masani ai tatou i le tekinolosi, o le live streams. Lea ua ave i fale le tapuaiga ae fai mai totonu o le falesa e faifeau. E le i tupu la se mea faapea i lotu Samoa. Vagana le vaega lea ua faalogo atu i le Ekalesia o le Au Paia e Gata ai ua faapea ona latou, leaga o latou la e tagolima i le technology, le tekinolosi e mafai ona latou faia, ma le tele o lotu papalagi. Le lotu tele lea i Beverly Hills, le Anglican Church. Ia, pesia le faifeau na alu i le fono foi mai. Ou te le i toe tuliloaina pe na alu i le live stream le tapuaiga. Ina ia puipuia mai tagata aua ne i pesia. Aua a lea lava e fetalai mai le Atua, e ala foi i le atamai ma alofa na ave i fomai. A oo la ina mai toe alu atu i le Atua e tatalo i ai e faamalolo mai, ia o le tali lea a au latou i si ou tamai vaivai, a la toe sau foi fai atu ua uma ona avatu le auala e te malolo ai, ae faaali lou poto. Le vai la lea na ave i le fafine, e ono puipuia ai tatou pe a o tatou maua le vai lea. E puipuia ai le tulaga o le o lou saili i le mea moni o le ola e faavau e ala ia Iesu Keriso. A o le faamai lava latou, o lea ua fetalai mai le Atua e ala i le atamai na foaia i saienitisi ma fomai. O laia e faalogologo ai, le papalagi la e tausi, la e atamai. A o tatou lea, lea ua faalagolago e sau le Atua e puipui tatou mai. Lea i tatou te faatuatua, ae leaga e eseese auala e faaali mai le Atua. E le i maua ni poto faasaienisi i le taimi o Iesu. O Iesu o le saienitisi o saienitisi. O le atamai, lea e fai mai ai le Evangelia. O le upu a le Atua, e le na o le upu e alu e valevalenoa. O le upu e aumai ai le atamai paia o le Atua. O lo o aumai ai le agalelei atoatoa o le Atua. O le upu na i ai i le amataga. E i ai foi i le gataaga. Lea ua sau, lea ua aumai e Ioane, e ese le faatulagaina o le Evangelia a Ioane. Ai ua nofo Ioane e mulimuli ma faamaumau lana Evangelia, ia mo i latou sa mulimuli ia te ia ma tuufaatasi mea ia. E manatua, faatoa tuufaatasi le Tusi Paia o le Feagaiga Fou ina ua tulai mai le Kaisara lea o Constantine, o Constantine, po o Constantine. O ia lea na taloa fono ia na fono ai taitai mo bishops mea po elders. Mai le itu ma le itu o le lalolagi na amata ai le talalelei, i Sasae seia oo mai lava i Roma. Faatoa amata loa lea ona fili. Lea e tau o le faakanonaina. E i ai Tulafono e talia ai tusi e tuu i totonu e pei ona i ai nei tatou Feagaiga Fou. E le i tusia e Iesu le mea lea. Ia, ia. Tusi e le Agaga o le Atua, na galue i lima o tagata, o mea faigaluega a le Atua, la e musumusu ai le Agaga o le Atua. The scribes. Ia, ae tatou vaavaai. Ia mataulia la, o le manatu o le ausuesue, faatoa tuu faatasi le tusi lea, i le va o le 80 ma le 90. O le a le mea la ua tupu i Ierusalema? Ua leai se malumalu. Toe Ua uma ona talepe e le Kaisara lea o Vespasian, lea au Flavius. Ua alu ae tuu le galuega e faauma e lona talii o Titus. A oo la i Roma, la i ai le faitotoa taua o le gate o le manumalo i le talepeina o Ierusalema, faafeagai ma le Colosseum. Ia, manaia. Te i tuu atu ai i luga i nai Ia, a Fifi Tuuao, Iosua Ioane, Maria Niko. Ana Kose, o le upu aposetolo apostle, ese foi le manaia o le faaliliuina i le gagana Samoa o lea foi upu e represent le ausoo o Iesu. Aua sa masani na aoaoina mai i aoga faifeau o le au soo o Iesu, manaia le faatalanoaga o ia upu faigofie i le faaaogaina. O le, e i ai le eseesega o le, o le soo ma le aposetolo. O le soo o latou na mulimuli i le Alii, e fia avea ma, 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 ma vaega o, ua filifilia e Iesu. O le aposetolo, o le taimi ua maliu Iesu a auina atu, e o atu e avatu le feau o le talalelei. E le i suia la Samoa le upu. Ia. E le i suia e Samoa le uiga o le upu. Na, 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 na transliterate le upu. O le soo ai, disciples, i le taimi o feoai. Yes. O la e o e discipline e le alii o latou olaga ina ia avea ma, ma soo e aemaise ai le faamoemoe o le aposetolo. Lona uiga na tapena ia avea ma aposetolo, Yes. auina atu. A lea e i ai le tala lea na, lea na aumai ai le, le muagagana i le faatoaga o le seleselega. Manaia, e malo Ana, malo le faamaite i mea lelei. Ia, ua tasi foi i lalo, Ana Kose, Ioe, ioe, ia, tatou faatuatua ma agalelei i le faaaogaina o upu tau le Atua soifua, aua e le mafai, le mafai lava e se tagata ola ona suia le faaaloalo ua avea e faalagilagi ai Afioga Paia a le Atua. Malo. Ia, mafuta mai foi le susuga i le Toeaina Faatonu Malolo, Iosia Evile, ia, faafetai ua e tau mai o lea ua foliifoli uma sia ma Ioe, tapenaga o lenei afiafi. Ia, se i fai atu sau tala. Ia, saunoa. Faamalo, o le mea sili lea ua vaavaai atu foi i tulaga o le tekinolosi ua faatasi mai lau susuga toeaina penisione mai Hawaii. Ia, o le matagofie o le polokalame, e mafai lava ona e toe foi i tua aua o lea e record. Ia, ona toe amata mai se ma... Ia, e mafai foi lou fautuaina o maua, o na foi e tele le oa i totonu o le atuponapona o lau susuga a le toeaina ua leva na galue i le galuega a le Atua i le tatou sitete i Hawaii. Tatala mai le auafa teumau a. Ai, ia, maua lava le manuia ma lou malosi. Tai. Ia, e talitonu o le a ta le tapese lea, ia ona foi mai loa ia fai sau saunoaga e faavae ioe, i le atunuu, ia ma ou fai ai se ta tala ioe, faalauaitele, ia, aua o lea ua uma ona fai le ta... Oi, e le i tuufaatasia, e le i i ai le aotelega o le ta mataupu, ua uma ona... Ia. Uma summarize. Ia, ia, la, Ana ko se, oh, I see, so there's a difference between apostolo ma le soo. Thank you, I've got now. Ia, ale na faamanino atu Ana, e pei o le soo lava ia e ave i le taimi e fia tausaga, 3, 3 ma le afa, na feoai ai, ia na maea loa tusa ma le, maea loa taimi ia pei o le tapenaga lava ia fai ma apostolo. A. Ia Iesu i le lagi ae tuu mai le Agaga Paia e fesoasoani ia i tatou ma papatisoina i tatou o le tatou fesoasoani sili. Ia lea la na mafua ai ona malaga lau aposetolo, aua na latou toe feiloai ma le Keriso na maliu a ua toe tu ma afifio atu i lona nofoaga e pei o i ai lona mamalu faale-Atua le Alo ma le, ma le Tama, ia, e faigata gagana, a o gagana lava o mea lilo o tau tatou faatuatuaga. So le auina atu, auauna. E le faapea la auina atu foi lea e tafao i le auala, auina atu ma le savali o le talalelei i le alofa o le Atua na afio mai ma liutini tagata ia Iesu Keriso lona Alo. Ioe, e maua ai le upu a tatou Samoa, auauna. Auauna, na. Ia, e talitonu lea la se i ta atu tatou pese lea, ia foi mai loa lea ma faatofa atu, ae usi mai le fafo. Aleluia, i le Atua. Ia, taumafai atu ia se matala, ioe, a faia o lou gutu se i tulou, fai ma fofoga taumolimoli o le faifeau lea, ia, ae a foi se tautua, ioe, faale auau o lenei afiafi, ia feagai ma lo outou paia ma lo outou maualuga. Ioe, a fesili foi a o ai maua, auauna le aoga feagai ma lo outou paia ma lo outou mamalu. Pau lava o lea, le agaga o le Atua e mafai ai ona faataunuuina se valaauina o le faifeau lea ma sou vaivai, ia e mafai ai ona faatinoina ia lo tatou valaauina. Ae mo lenei lava itula afiafi, o le a se gagana ua le tautamalii i lau faafogafoga mai, ia malu ave i fale, e asuasu atu mai malu i puega, ia ae a lau faafofogaaga Samoa i lenei itula afiafi. O fea foi se mea ua le atoatoa ai, ioe, a pelepelea lo outou soifua, ioe, i le feau, ia, ma le taumolimoli a le Atua, aemaise foi i outou susuga i le aufaigaluega totofi, e le toe so o se fatafaitaulaga, so o se malumalu, ia, e momoli atu le agaga faafetai. Ia, a o nisi foi sa mafai ona matou lavapapale ma matou tatou omai faatasi mai lava i le amataga seia paia le toe minute, momoli atu le agaga faafetai. Anakose, e momoli atu le faafetai ma le faamalo i lau susuga mo le polokalame taua, pei o nisi ia faamalamalamaina ua maua ai foi sou ai i lenei afiafi. Ae faafetai mo lua fofoga faaalia, ia, ma manatu faasoa. Manuia le toe taliu atu i maota ma laoa, ia, i ai foi le filemu o le Atua i tou tofaga o le po. Faafetai, tatou toe feiloai foi i se malama o i luma i le alofa ma le agalelei o le Tapaau i le lagi. Faafetai tele Ana, ia, e pei e faapena, ia, o se matala, e pei ona ou fai atu, fai ai au ma sui o le susuga i le faafeagaiga, ia, e molimoli atu le agaga faafetai. Ae i ai le taofiga, ia, taeao aena tatou toe feiloai, toe saumalama tatou feiloai i lona lava finagalo alofa pe a finagalo i ai, taitai atu lo outou soifua, a o so matou ola i lena vaiaso fou o faamanuia lo outou feagai ma feau o le vaiaso fou, ioe, faaeteete, e tatou ia i tatou le agaga o le Atua, ia tatou taumamao ma nofoaga e ono pesia ai, ioe, tatou usitaia ia faatonuga ua aumai ina ia tuuitiitia le o atu i nofoaga faitele. Ia, o lea ua tapunia ia matou aoga i inei, lau susuga i le, ioe, mo le masina atoa, ia, o lea ua tapunia ai ia aoga i inei i le Long Beach Unified School. Ioe, so e eseese o isi setete, o isi cities, Itumalo, isi cities, e isi aai ua tai lua vaiaso, a o le matou lava city, i ai lea ma te faasalalau atu ai, ia, e masina atoa lea ua tapunia ai aoga, ioe, pau o le mea lelei, e le o tapunia ai ia faleoloa, ioe, ia, ae a tatou le usitai lava, ia, e au lava ina tapunia. O le mea lea, ia, tatou tatalo i le Atua, e tatou naunau i le vai lea, ioe, na talanoa ai nei le susuga i le faifeau, ia o tatou maua le vai lena, ia o le vai lena e fai ma talitā ia te oe ma au pe a o tatou usitaia. Ae mo lenei lava itula afiafi, tatou feiloai i le agalelei o le Atua. Avatu lenei avanoa i lau susuga i le feagaiga, ia se ta tatalo ma faauma atu ai le tatalo. Faafetai. Ia, o lena Samoa ma toe upu e tusa ai o le fofogaina e le susuga i le aoao. Ia, na tatou amata i le Atua le tatalo, tatou te faaiu foi i le tatalo. Le Atua fetalai mai pea ua maea le tautua i lenei tauafiafi. Ae i ai le talitonu ma le faamoemoe, o ni lape ma ni sese e vaatele i lou alofa tunoa e tumau e faavavau. Magalo ai le tautua i lenei tauafiafi, ia maua sau viiga. Tupu olaola le faatuatua o lau fanau fesootai mai e ala i au Afioga Paia ma lou siufofoga fetalai mai pea. A ia i ai lou filemu ma lou manuia, leoleoina puipuiina i matou aemaise le faamai ua pipisi ai nei i le lalolagi atoa. Ia i ai foi le manuia ia o Iesu Keriso, lo matou Alii Faaola ma lou Alo Pele, ma le mana taumusumusu o le Agaga, ia e leoleoina o matou mafaufau ma o matou vaivai. Ia lena le matou tatalo le Atua, tusa ai o le faamoemoe o lenei tauafiafi, aua lava sou viiga. I le suafa o Iesu Keriso, matou tatalo atu ai. Amene. Yeah. Sorry, I just see my friend Ruben Gonzalez just tuning in. Yeah, Ruben, yeah, keep on tuning in, you know, and try to understand the Samoan language. You know, e faafetai le mafuta mai, e se Foleni, Fereti Mose, soifua, mai manuia.